息的火，哦，咕噜连升起的火，连升起的火，咕噜连升起的火，咕噜连升起的火。连升起的火，咕噜连升起的火，咕噜连升起的火，连升起的火，连升起的火。咕噜连升起的火，哦，咕噜连升起的火。连升起的火，阿弥陀佛，阿弥陀佛！世界各地的莲花童子们，大家早上 Amitofo, 好， selamat malam 晚 semuanya. 上吉祥。我是这一节课的主持 Saya 人 adalah pembawa 莲 acara 花 pada 自融助 kelas malam 教， hari ini, 我来自 yaitu 台湾 Pandita 大愿 Zirong. 学会， Saya berasal 现 dari 在是 Taiwan, 台 dari 湾时 Wihara 间 Taoyuan 学会。 2025年4月4日 Hari ini 晚 adalah 上 tanggal 4 7 April 点 tahun 50分， 2025, 欢迎大家 pukul 一起 7 学 waktu 习。 pukul 每一次学 7.50 习 waktu 都 Taiwan 是自 atau 我能量 6.50 的 waktu 提升。 Indonesia Barat. 今天课程开始之前，我们 Sebelum 要 kelas 先请 dimulai, 威贤助教 mari 来 kita 为我们 mempersilakan 讲 kepada 解一 Pandita 下打 Weisian 卡的 untuk 步骤以及需 menjelaskan 要注意 mengenai 的事 check-in 项。 atau 有 pengumpulan 请 PR 威贤助 dari 教。阿弥陀 pengumpulan 佛， PR dari 谢 kelas 谢主 ini. 持人志荣助教。 Amitofos. Terima 会 kasih 长 pada 好， pembawa 老师 acara 好， yang 各 terhormat, 级弘 para 法人员 acarya, 以及师 para 兄师姐，大 Dharma 家晚上 Duta, 好啊，好久不见了啊， rohaniawan, 我又出现在这个荧幕上面了，好高兴哦 pada 啊！ para 大家对我应该还有一 umat 些信心。 saudara-saudari Sedharma. 那不要浪费时 Selamat 间， malam 我先 semuanya. 来跟大家 Saya 说， ingin di 今 sini 天 saya 我 ingin 出现这里 menjelaskan 的目的哈。我们知道，大家都知道，现在每个人都很积极努力的在打卡，对吧？那 sekarang 我 kita 们还 semua 有 sedang 很多 sangat 同门呢， giat 也 dalam 是 melakukan 在到 pengumpulan 场的， PR. 然后呢，他们本身呢也想要参与打卡的活动，但是就是说， Banyak 可能 umat di 他们不 wihara 太 yang 会 ingin 用 mengikuti 手机 kegiatan 啊、 pengumpulan PR 上网 ini, 打 namun 卡，对这些 baik 特 yang 别 tidak 的不 mengetahui 敏 bagaimana 感， cara 就不喜 cara 欢去 melakukan 动 check-in 这 atau 件事情。 pengumpulan PR 然后 ini. 呢，他们还有一些可能是年纪比较年长的，然后他们 Terutama 也很 bagi 想打 para 卡，但是 umat-umat 不 yang 知道怎么 lansia. 如何 Mereka 去 juga 运 ingin 作。 melakukan 所以呢， pengumpulan 我们 PR 就是 namun 说 tidak tahu 考虑到 bagaimana 这一点， caranya. 我们是希望 Nah, 说， sehingga 在到场 dikarenakan 的帮助 adanya 下， masalah seperti 在 ini, 大 sehingga 家 dengan bantuan dari 一起 tempat 在打卡的 ibadah, 同时呢，我们也没有忘记的另外一个就是另外一群也想要打卡的朋友们同修们，
让我们一起 Dan 来做 kita 这 juga 件事 teringat 情。 akan semua umat 那 yang mungkin tidak 除了 bisa, 这样子 tidak 很简单， mengetahui 就是比 bagaimana 如说 cara 你今天是 pengumpulan 到 PR 场 ini. 的代表，你可能稍微要听一下。那如果你是到场呢，也 Apabila 是 Anda 策划人之一的 Anda 话， adalah 你也听我稍微 perwakilan 讲一下， dari 那大概就知道 tempat 说， ibadah 为什么 ataupun 我们 pengurus 要 dari 办 tempat 这 ibadah ataupun 个 rohaniawan tempat ibadah, 到 silakan untuk 场 mendengar 团体打卡啊。那到 mendengar 场而言啊，就希 penjelasan 望说 pengumpulan PR 每个 ini 到场的负责人能够到道场里头，把我们 agar setiap orang 全 yang 部的那个 bertanggung 同 jawab 仁 dalam 大 tempat 家一起集中 tempat 起来 ibadah 做线下的打卡。线下打卡呢有分2种，一种呢是自己设定你要打 untuk 卡 membantu 的 mereka dalam 就是活 pengumpulan PR 动， ini. 比如说比如说就是你每个晚上你们就是持咒修法的打卡，那每个晚上都做这些事情，那每个人都可以这样子做。那如果不要怕，就是怕比较麻烦，想要更方便的话，你可以跟我们就是平时大家打卡的同样的活动一样，你把它打印出来成一张纸，1个礼拜，然后就是分下去给每一个同门，然后他们就是用 Cara 线 ini 下， ada 就是今 dilakukan 天我 dengan 做了什么 dua 事情， cara, 你也 yaitu 可以打 seperti 卡 yang 一 pertama 下，然 adalah 后1个礼拜以 adalah 后收 pengumpulan 集起来， pribadi, 真的 yaitu tiap 回 hari 到道 kita 场交 seperti 给道场 misalkan 的负责 bersadana 人。那道场 menjadi 负责人 pemantra, 会 maka 把 kita 你的名字 dapat 记录下 mengisinya. 来。 Dan 在 yang 末 cara 尾的 kedua 时候 adalah 呢，道场负 yaitu 责人 adalah 呢就要 dengan 把 cara 全部 print. 已经 Jadi 有打卡 bagi 的每一 umat-umat 个同 yang 门的名 tidak 字 bisa, yang 到 belum 我 tentu 们 bisa 的 untuk melakukan 教育 pengumpulan 处 PR ini, 发给 kita 你的一 dapat 个叫 bagi 做 para form penanggung 的 jawab 填 ataupun 表的 pengurus 地 tempat 方， ibadah, 把 Anda 全部 dapat 到场 membantu 有 mereka 打 dengan 卡的同门的 memprint 名字写上 form 去， form 到时候我 dari 们就会记 pengumpulan 录出 PR 来。 ini sehingga 那 nanti 这样的 dibagikan ke 话， mereka sehingga 就 akan 是线 dikumpulkan 下 dalam 的 per 同门都 minggu. 有机会参与这个活动。 Dan dengan ini 团体打 semoga 卡活动， semua 当 umat 然 dapat 你 turut andil 说 dalam 我可能 kegiatan pengumpulan PR ini. 那我还要不要打卡？可以的。如果你自己有上网打卡的话，我也请你去参与你们道场里头的团体打卡，这样的话人气会更旺。也就是说， Ini 你 adalah terutama 在 dalam 铁树 pengumpulan 村 PR 加 dalam 持 per 的名 tempat 单当 ibadah. 中呢，你有个人的打卡，也有到场一起打卡的名单，所以你有2个名字在里面啊，对，很棒的，哎。 所以希望说大家一起来做这个打卡的活动，所以我们希望 Sehingga 说， saya 你除 mendukung 了线 semuanya 上 untuk 打 dapat 卡， mengikuti 那 kegiatan 线 pengumpulan 下 PR 我 ini. 们也不忘记你们啊，让就是更多的同门大家一起来。比如说3月份的话， Agar 我们 semua 有200 agar 多位 lebih baik 同 umat 门 untuk dapat 啊 mengikuti 已经 kegiatan 参与 pengumpulan 了 PR 到 ini. 场打卡的。所以我希望说4月份的时候，现在已经开始4月份了嘛，那我们再加努力一下啊，也希望说在年尾的时候，12月份结束之前，我们选出打卡最积极的啊10个那 Dan di 个到 akhir tahun 场， ini, 我们来鼓励他 di 们， akhir 好不 tahun 好？谢谢 kita 大家， akan 我今天分享先到这里， mengakumulasi 好啊。 dari total 那 dari 有什么 dari 问题 pengumpulan 不 PR 明 dan 白 kita 的 akan 话，可以用 WhatsApp 的方式呢， dan kita 联系 akan 我， mu- 我会尽量 dan 的帮你 kita 们解 akan 答。 menunjukkan 好，谢谢大 kepada 家。 10 besar 好 dari 的， orang yang paling giat dalam 谢谢 pengumpulan 魏 PR. 贤助教详细的解说。那如果您在实际打卡的时候，还有遇到一些问题，记得可以先找您的辅导员协助您。 Untuk pengumpulan PR ini, apabila Anda masih 魏贤 belum 助 dapat 教还 mengerti, 有 Anda dapat 备补 menanyakan 充 kepada 补充 penanggung jawab 吗？ di tempat ibadah Anda. 没有，我尽量就是说在这里就是解释的清楚一点，就是那如果大家在线下的话，比如说你是道场负责人，真的很想参与这个活动的话，我们已经其实有写好了一个程序，让你知道说怎么样去处理这每一件事情，你只要联系我们，我们就会让你知道 Dan 哈。 apabila Anda adalah seorang penanggung jawab dari tempat ibadah dan Anda ingin dan tempat ibadah Anda ingin turut andil dalam kegiatan pengumpulan PR ini, Anda dapat menghubungi kami, 因为像 menghubungi 我 kami, 们 dan 我们 kami 比如 akan 说以我 menjelaskan 们 secara 的 mendetail 道场为例 bagaimana 啊， cara 我们 melakukan 把道 pengumpulan 场 PR 收 ini. 集回来的一些资讯，我们就可以发现到道场有哪一些同门在每个地方会比较缺失一点，那我们作为道场的负责人，作为道场的弘法人员，我们就知道说我们在哪一个地方要更加的努力，可以帮助同门更积极的往那个修行的方向去走。 所以这是非常棒的。对于道 Dengan 场 tujuan pengumpulan PR ini juga membantu bagi semuanya, terutama bagi tempat ibadah, untuk mendukung pada semua umat untuk lebih giat dalam berbawana, dalam melakukan pelatihan diri.
Bila Anda memiliki pertanyaan ataupun masalah, 好的，谢谢 silakan 危 untuk 险助 menghubungi 教。kepada kami sebagai 其实 kami 真的，dari 如 pihak 果 panitia. 大 Terima 家 kasih 能够 semuanya. 一起携手前进，真的 Ya, 就 terima 是 kasih pada 在精微进贤助学习还教。有修行的路上，大家一起携手前进，这样可以走 Semoga 得 kita 更远、 semua dapat 更长久。 bersama-sama 好， untuk 所以 giat 希望大家一 semakin 起努力。 tekun dalam 好 berbawana. 的，那在课程开始之前呢， Baik, sebelum kelas 我 dimulai, 先来复习一下，我们 saya 是 akan 3 月 mengulang 初上的联姻上师的课程，那 setelah 到现在已经 pembelajaran 将近1 sebelumnya, 个月了。 yaitu pada 联 awal 姻 Maret 上师 kemarin 上 yang 一 diajarkan 节 oleh 给我 acara 们 Lien 讲 Ying, 解的是如 yaitu 何 sebenarnya 正确选 menjelaskan 择行者 mengenai 的 bagaimana 本尊。 cara memilih 那上师 idam 呢， kita sendiri 他 atau 教导 adinata 我 kita 们 sendiri. 说，如果我们把本尊法视 Beliau 为 sendiri 修行路上的正行， beliau sendiri 那我 mengatakan 们首 adalah 先要先知 apabila 道 kita 修本尊法 menjadikan 之前，应 sadhana 该要有 adinata 坚固 yoga 的资 sebagai 粮道、加行道作为 jalan 基础。那什么是 sebagai jalan 本 bawana 尊 kita 法 sehingga kita 的 harus memiliki sambara 加行 marga 基 dan 础 juga 呢？ parega marga yang 上师跟我们说是 ya 6 kokoh. 加行，大礼拜可以转我们的我慢 Dan acaranya juga 为佛慢， menjelaskan yaitu 大 adalah 供养可以把我们的贪 dengan 恋转为无 dengan 尽 mana 的福 maskara 报， kita dapat 四皈依把我们的无 menghilangkan 明 ego kita. 转为对 Kemudian 上 Maha Mandala 师 Puja 以及 meningkatkan 佛 berkah 法 kita. 的信心坚固。 Kemudian dengan satu 那 sarana 自明 kita 呢， menghilangkan 更是把我们的 awidya 习气 awidya 业 dan 障 juga 呢 memperkokoh 转为清净。那上师 memperkokoh 相应 keyakinan 呢， kita 就 dan 是 juga 让我们呢 dengan 可以 mantra sutaksara yaitu adalah 在我们 membersihkan 的 karma 身 warana 上 kita. 传承法流，永不干 Kemudian 涸。 sadhana guru yoga yaitu 舍身 adalah 法呢， dengan 可以 adanya 把我 kekuatan 执 darah 法 kekuatan 执转为无我与菩提心。上师 dengan 告诉我 kekuatan 们， dari guru 在我 dengan 们要 kekuatan 修 silsilah dari 本 adistana 尊法 guru yang 正确 terputus 选择 dan 行 kemudian 者 adalah 本 sadhana 尊之前，我 sadhana 们应该要先 merelakan 审 tubuh 视自 yaitu 己是否具备 untuk 好这些条件。 untuk menghilangkan rasa 您 keakuan 是不 dan 是已 rasa 经想起来 kemelekatan 了 kita. 呢？好的，那接下来我们就要准备进入今天的课程喽。欢迎大家一起学习。刚才威贤助教为我们讲解的打卡，如果您还有不清楚的地方，都可以 Dan tadi 在 telah dijelaskan mengenai pengumpulan pera adalah apabila Anda memiliki pertanyaan atau 我 masalah, 们现 Anda 在 boleh 时间 menanyakan 已经是 pertanyaan, 8 menonton 点整。 pertanyaan di 真 grup 佛网 WhatsApp. 络大学第 Baik, 7 sekarang 门 waktu sudah 课 menunjukkan 真 pukul 7 佛 waktu 密法 Indonesia 2 Barat, 课 maka 程 kelas 正 secara 式 resmi 开始。 dimulai. 尊敬的授课导师 Yang 莲英 terhormat 上师、莲花 Acarya 上师、 pembawa kelas 各 yaitu 位 Acarya 上 Lien 师、 Ying, 教授师、法 para 师、 acarya, 讲 dharmacarya, 师、 para 助 biksu, 教以 para 及各位莲 pandita, 花童子们， serta para 大 Padma 家 Kumara 吉 dari seluruh 祥。 dunia. 我 Selamat 是这 malam 节课 semuanya. 的主 Saya 持 adalah 人 pembawa acara 莲 dalam 花姿 kelas 荣 hari 助 ini 教， yaitu 我 adalah 来自台湾 Chu 大愿学 Lianhua 会。 Zhirong Zhujiao dari 今 Taiwan. 天莲英上师为我们带来的课 Pada 程 malam hari 是 ini 第一 acara 章 ini 第 akan 3节阿弥 membawakan 陀 kelas 佛 mengenai 本尊法。 Sadhana Amitabha 接下 Buddha. 来，请大家露出最灿烂的笑容，恭请授课导师莲英上师为我们授课。有请莲英上 Mari 师。 kita sambut acara Lien Ying untuk membawakan kelas pada malam hari 大 ini. 家听得到我的声音吗？ Amitofo, selamat malam 可 semuanya. 以听到很清楚。好，请大家恭敬合 Mari 掌。 kita bersikap 我们首 anjali 先一心虔 sembah 诚敬礼 puja kepada 尊贵的根本传承上师圣尊 Maha 莲心 Mula Acarya Lien Sen, 敬礼真佛中历代传承祖师， Guru Silsila, 敬礼真佛传承祖尊，敬礼今天 sembah 的 puja 授课 kepada 的 Adinata kelas pada malam hari ini, 西方极乐世界阿弥陀佛， Amitabha Buddha. 尊敬的会长、 Yang terhormat Ketua True Buddha Foundation, 所有上 para 师、 acara 教 ketua 授 divisi, 师、法 para 师、 acarya, 诸位 dharma 长老， acarya, para 好， biksu, 大 para 家 pandita, 来 dan 上 para 吉 umat 祥。 semuanya. Selamat malam semuanya. 那很开心又在网络上跟大家 Sungguh senang 见 sekali 面。 kita dapat kembali bertemu lagi.
那么今天我们 Pada 要 malam hari 讲的 ini 这个主题 kita 是 akan 阿弥陀 membahas 佛本 mengenai 尊法。 sadhana Amitabha Buddha. 那上个礼拜我们也 Pada 听 pertemuan 这个 sebelumnya 莲来上师讲 kita 过莲华生大师的本尊法啊，非常 kita 的精进。 mendengar kelas yaitu dari 那 kelas 么 dari yang dibawakan oleh Charlie 从 Linley 我接 mengenai 这个课 sadhana 程以 Padmasambhava. 来，我始终有一个感觉，就是好像要讲 Semenjak 什么 saya 课程， dibawakan kelas, 其实冥冥当 saya 中 merasa sendiri 都是有一些因 merasakan, 缘的。 saya 好， sendiri 在今天的 merasakan 课程开始前， diam-diam 我先把这 sepertinya 个因 ada 缘 suatu 简 nidana 单 yang 的跟大 terjadi. 家分享一下。我的 Saya ingin sedikit 受 sharing 戒 pada semuanya. 声腊出家戒的日期是2016年8 Saya 月 sendiri 27 menerima 号， sila Upasampada 在根本上师 pada 的座 27 前 Agustus 受这个出 2016 家戒。 menerima sila 那么印象很 Upasampada. 深刻的是， Dan yang paling 在 membuat saya 受 paling 戒 teringat yaitu 的 adalah 隔不到1个礼拜，我 setelah seminggu 安 setelah 排 saya menerima 进去 sila 真佛密 Upasampada, 院跟师尊问事。 saya 那个时候就 melakukan 只有一个 konsultasi 想 dengan 法， Maha Guru. 我想要 Saya 请示是否 memikirkan suatu 有 hal. 关于 Saya 这个 memohon 弟 kepada 子 Maha Guru 在修行上的任何的 mengenai 方向，应该往什么方向去努力， arah 应该修 bawana 持 dari 什么法 saya, 门为主。 bagaimana saya 那 harus 我印象很 berbawana 深刻的 dan 是， saya harus 根本 bersadana 上师 apa. 在这个我的问事 Dan 单 saya 写 paling ingat 下 ya, 弥 Maha 陀 Guru 大法。 menulis 那这 di 4个 dalam 字 form 确实 konsultasinya 超 itu 乎 adalah 我的 sadhana 想象， Amitabha Buddha. 我从 Dan 来没有 ini 想 sungguh 到 di luar 把 nalar 这个答 saya. 案 Saya 会从 sendiri 根 tidak 本上师的 terpikirkan 口 bahwa 中讲出来。 ini adalah jawaban dari Maha 那 Guru, 么经 yaitu 过我 Maha 这 Guru 多 menjawab 年来 sadhana 的 Amitabha 反复 Buddha. 的思考，以及 Dan 照 setelah saya 着根 berpikir 本上师所教示的去学，我终于明 dan 白 setelah saya 为什么 renungkan 大 dari 陆 ajaran Maha Guru, 府的时 saya 候， mengerti 根本 mengapa 上师教我 Maha 们修的是 Guru 弥陀大 menyuruh saya 法。 untuk 那么 bersadana 借着这个 Amitabha 因 Buddha. 缘呢，我 Dengan 今天就 nidana 把我自 ini, 己 saya sendiri 从 ingin 根本上师 sharing 那边得到了这个教示以后，所自己研修的 apa 这 yang telah 些 saya 一切 pelajari dari Maha 我的 Guru. 心得，简单的跟大家分享。我希望大家，如果你是 Semoga 以阿弥陀佛为本尊， bagi Anda 等 yang 等 menjadikan 的 Buddha 同 Amitabha 修， sebagai 你会 Adinata 有所 Anda, 收获。那么 Anda 其 ini akan 实 memberikan 可以 manfaat 讲， bagi 所 Anda. 有真佛宗的弟子跟 Sebenarnya 这 bisa 一尊 dikatakan 阿弥陀 seluruh 佛是 umat 分不了 Sun 关 Pocong 系的，那 ini 就是我们 memiliki 传承 ikatan yang erat dan tidak 非 terputus 常 oleh 重 Buddha 要的一 Amitabha. 尊。那 Ini 我 adalah 们 aidam yang 就 sangat penting. 进来看今天的课程。我们先看这个讲义的第1页吧。好，大家看到这张图， Mari kita lihat gambar di sini. 这个是我请这个秋韵助教帮我在网 Ya, 络 saya 上找了很 mohon 多的图片。 kepada 可 Chu 以 Yin 放 Sucia 眼望 untuk 去可以看到 mencari 好 banyak 几种 gambar 不 ini. 同样式的阿弥陀 Kita 佛。 bisa lihat 这个就是今 beragam 天这个 dari 课 wujud 程 Buddha Amitabha. 一开始的一个很重要的重点，就 Ini 是阿 adalah 弥陀佛 poin 有很 poin 多的 penting 不 dari 同的形 kelas 象， ini, yaitu adalah 还 Buddha 有 Amitabha 很多 memiliki 的 banyak 不 wujud 同的名称。 dan 大 juga 家 memiliki 在 banyak 这个讲 nama 义 atau 上可以 julukan. 看到，我们可以常 Bisa 见的就是 dilihat 无量寿佛、 dari 无 materi, 量光 yaitu 佛、 adalah 无边光佛， Buddha usia tak terhingga, Buddha 在 cahaya 入 tak 法 terhingga, 如 Buddha 来，这 cahaya 是我 tak 们 bertepi, 常 Buddha 见 cahaya 的。 tanpa rintangan, 还有一 Buddha 个很特 Amarta 别的 2 Raja. 是 Dan 超 juga 日 satu 月光佛，也就是它的 nama 光 yang 明 paling 是 unik yaitu 超 adalah 过 Buddha 日 cahaya 月，阿 melampaui 弥陀 surya 佛的 dan 无 chandra 量光 yang 是超过1日月 berarti 的。关于这一 cahaya 点， dari Buddha Amitabha 我 ini 刚好借 melampaui 这个 dari 机会跟大 cahaya 家 matahari dan 分 bulan. 享一下。我现在人在马来西亚弘法，那么前2个礼拜刚好主持了2场大日如来的法会。那 Saya 我 sendiri 跟 sedang 所 berada 有 di 的朋 Malaysia 友 dan kebetulan 分享一 beberapa 个很 waktu 重要的 lalu 法。 saya 这个 saya 大日如来 mengadakan 跟大日的 upacara 不 api 是一 homa 般人 Vairocana Buddha. 他这个直观 Ya, 的就会 Buddha 发现 Vairocana atau 大 Tarir 日就是太 Rulai. 阳。 Tarir ini 其 adalah 实经典 yang 上 berarti 面 matahari. 的解释不是这样的，经典上 Saya 讲 di 的大 dalam 日 sutra bukan 跟 menjelaskan 我 ini 们所认知的 bukanlah 太 Tarir 阳 matahari ini, 最大的不同就 matahari 是 ini. 在于 Sering 这个人间9大 dan 行 matahari 星 yang dimaksud Tarir ini bukan yang 这 dimaksud 个 yang kita 银河系 pikirkan 当 yaitu 中的太阳， matahari. 它的光是有所能照，有所不能照，也就是有日月会望，有阴晴圆 Dan 缺受 matahari di 到 tata 的 surya itu 各种 adalah 的影响，好 adalah 像 cahayanya 美国的 dapat 白天， menyinari dan juga 亚洲 tidak 就是 dapat 夜 menyinari 晚， beberapa 都是 dalam 颠倒。 beberapa
而大 area, 日的光明啊，是没有这个明暗之分的，所有一切处 yaitu 皆 masih 可 ada 遍照，pembedaan antara 就 gelap 是 dan 阿弥 terang. 陀佛的 Namun 无量光，tadi dari Buddha Werocana ini atau 超日月光，dan 就是 ini 这个意 adalah 思。tidak ada 它的 namanya 光明 membedakan 不 antara 是 gelap 人 dan 间的 terang, 任何的光可以 namun 比拟，terus bercahaya 是 dan 超越 terang. 一切三界法界的。这个 Dan 是一个 Buddha 很重 cahaya 要的重 melampaui 点， surya dan 请 chandra 大 atau 家 Buddha 先 Amitabha 把 ini 它记 memiliki 在心里。 cahaya yang bahkan 我们 melampaui 看这个 dari 讲义， Triloka, tiga alam. 好，大家可以看到阿弥陀佛的形象，在 Kita 显 bisa 教里 lihat wujud 面 dari 也 Buddha 有， Amitabha di 禅 dalam 宗里面 sekte 也有， Mahayana, 特别是 dalam 净土 sekte Zen 宗， juga ada, 甚至我们 ataupun 的 sekte 密教， Sukawati, 它在 bahkan 显 dalam 教 sekte 的 Tantrayana, 样式 dalam 很多 sekte 的，有守节这个说法印的， eksoterik ini. 有持莲 Banyak 台的， memiliki wujud 有 yaitu 月印 adalah 的，有 yang 手 bentuk 捧 mudra 手托 Dharma, 甘露波的， Dar- 还有阿弥陀佛的化身， Dharma Desana 这个无量寿佛、 memegang 长寿 Padma, 佛，他手拿甘露宝瓶的， dan juga 等 Buddha 等的 Amitayus yang 很多的不 memegang 同的形象。 botol panjang 那 usia, 等一 banyak 下我会来 banyak 跟 sekali 大家进一 wujudnya. 步解释为什么有这些形象，以及这些 Dan 形 selanjutnya 象所 saya 代表的 akan 意思。 menjelaskan 好， mengapa 下一页。 ada wujud-wujud seperti ini. Saya akan menjelaskan lebih mendalam. 这边这张图片呢， Di 是我 dalam 们很 foto 常见 ini, 的， gambar ini 叫 adalah 五方佛。密教里面最重 Panca 要的五 Tathagata, 部如来、五 yaitu 次如来、 Pancakula 五方佛 Tathagata, 的图片。 Pancayana Tathagata, 在这张图片 atau 的右 lima 前 Buddha 方这一 kebijaksanaan. 尊结弥陀定印的，就是我们常见的 Yang di sini 阿弥陀 adalah 佛的 yang 样 membentuk 子。 mudra samadhi adalah 下 Buddha 一张， Amitabha. 这就是我讲的五智如 Di 来、 sini 五 adalah 方佛的代表。 Pancanyana Tathagata, 好， yaitu 再 adalah 下一页。 Panca Dhyani Buddha. 那我现在就要跟大家讲，在这个 Dan 金 di sini 刚 saya 顶 akan 经当 menjelaskan. 中有提到所谓的胎场界跟金 Di 刚 sini 界。 adalah dalam Mandala 金 Garbha 刚界 Datu dan 象 juga 征佛陀的果地、果位，就是成就佛国以后 di sini 他 adalah 显现出来的样 dalam 貌。 Mandala 胎 Garbha 藏 Datu 界是 adalah 代表的，象征 menjelaskan 着众生还 mengenai 在学习的因地、因位的时候，他所显现出来的样貌。而 menarik 在 pala 胎 atau 藏界 hasil 当 dari 中，有一个很 kebudaan, 重 dari 要的 mencapai 名 kebudaan. 词叫中台八叶院。 Di 大家 sini 看讲义， terdapat 你可能不了 satu 解 hal 什 yaitu 么 adalah 叫中 salah 台 tengah 八叶院。 Padmasana 借着这个机 berkelopak 会 delapan. 跟大家分享一下，其 Congthai 实在 Pa 密 Ye 教 Yuen, 里面 yaitu 的 adalah 金 salah 刚 tengah 曼陀 Padmasana 罗当中的 berkelopak 胎藏界的 delapan. 中台八叶院， Ini 这个 adalah 八叶院 salah 拿 tengah 来 Padmasana 代 berkelopak 表着 berkelopak delapan 每 dari 一个 Garbha Datu 众生 Mandala. 的心田，就是代表我们的心。那么它有两种表现的形式。照这个曼 Di 陀罗 sini 看到的这个 memiliki 八瓣莲 dua 花 hal. 是红色的， Kita 红 lihat 色的莲花 kelopak dari 象 telapak ini 征着 berwarna 肉 merah. 团心，就是人 Ini 的这个 berarti 心 adalah 脏会扑通扑通跳的， daging 这个叫做 ataupun 肉团 jantung. 心。另外一个 Ini 表现 adalah 方法 jantung, 是这八 daging, 叶 daging 莲花是 jantung. 白色的，也就是象征最纯净的。这两种表现方法有一个共通 Dan 点， juga adalah 这个 teratai 经典 berwarna 上面 putih 是这 yaitu 样告 adalah 诉我 hati yang 们： paling murni. 'Di 由 sini 肉 berarti 团 adalah 心通你的意识心，最后通 dengan 达到 adanya 你的 jantung. 如来的本心，其实 Dengan 是 jantung, 一样 daging 的， jantung ini 用同一个 ini 心去修行。 而这个 terhubung 本来众生 dengan 居住的 kesadaran 心 Anda, 田 kemudian 当中， terhubung 就 dengan 存在着 Buddhata 诸 Anda. 佛菩萨的曼陀罗在当中。而 Sehingga 这个曼 semuanya 陀罗 terdapat dari 最主 mandala 要 dari 的 para 就 Buddha 是 Bodhisattva. 五部如来为代表，其中 Sehingga 中央 mandala 的主 mandala 角就 ini 是大 dilambangkan 日如 dengan 来 Panca 跟 Dhyani 乌遮那 Buddha. 佛。 Dan yang di tengah 而在 adalah 胎 Buddha 场界 Vairocana. 当中，阿弥陀 Dan 佛的 dalam 名 mandala 称 Garbha 被 Datu, 称为无量寿如来，他在西方。 Buddha 如 Amitabha 果照 disebut 这个图来 sebagai 讲，它是在这个图的下方，上方 Buddha 呢 Amitayus atau 是 Buddha usia tak terhingga. 东方用宝床如来为代表， Kita lihat di 北 sisi 边用天鼓 sisi 雷音 timur 如 yang 来 yang 为 di 代表， atas 南方 itu 用 adalah 开 Buddha 福 Ratna 华如 Ketu. 来为代表。 Kemudian di utara 其实这五个名字大家不熟悉，它其实就是五方佛的别名，它在胎场界当中的 kita 显 bisa 现的 lihat 名字是 ada 这样。 empat Buddha di luar 至于 dari 在 itu yaitu 东北、 ada Pao 西 Rulai 南、东 dan 南、 Uliang 西 Rulai. 北方 Ya, berada di empat sisi 有 itu 四个菩 utara, 萨， timur, 观音、 selatan dan 文 barat 殊、 ini sama 弥 dengan 勒， artinya 还 adalah 有普贤。 Panca 普 Dhyani 贤菩萨就是 Buddha. 金刚萨埵，而这九尊合称为中台九尊。
所以无 Dan 量寿 kesembilan 佛 idam 就是 ini, 阿弥陀 kesembilan 佛的 adinata 别 ini 名，它 adalah 在胎场界当中 sembilan 占有 adinata 非常重要的位置。 dari salah 很 tengah Padmasana 常 ini. 见的师尊讲的无量寿佛、阿弥陀佛，就代表着妙观察智的作用，佛的五字当中的其 Dan 中一 Buddha 种作用。 Amitabha 下 ini 一页， merupakan pancayana dari Buddha, salah satu dari pancayana Buddha Vairocana itu 那么 Pratyeka 相对于 Viksana 胎场 Nyanam 界， atau 我们 bijaksana 可以看 pengamatan 到 luhur. 金刚界， Kita 这 lihat 个经文 dari 上讲的叫做 Mandala 无解脱轮。 Wajradhatu, 其实无 yaitu 解脱 adalah 又代 di 表着 sini terdapat 五 namanya 个 yaitu 月轮， adalah 五个清净 Panca 的月轮， Moksha 也 Chakra. 代表着五轮塔，地水火风空。其中在西方就是以 Dan salah 阿弥 satunya 陀佛为主 berada 神， di 而阿 barat 弥陀佛 yaitu 旁边还有 terdapat 四尊 Buddha 菩萨。 Amitabha Buddha. 那么 Di, 综合 di 金刚界跟 empat 胎场 Buddha 界当 di 中 antara Buddha 的这些 Amitabha 表 terdapat 征， empat 我要 sosok 跟大家 bodhisattva. 讲几个很重要的重点，也让大家对五方佛有一个更深一点的概念。有一个说法是这样的，这个东方的阿处佛，它是象 Ada 征着 mengatakan 我 Buddha 们的 Aksobhya 菩提心 melambangkan 的发生，刚开始发入菩提心的时候的代表。 adalah 南 munculnya 方的 dari 宝生 bodhicitta. 佛象征 Dan 着 Buddha 菩提 Ratnasambhava 心 dari 慢 Saten 慢 adalah 的成熟，而西方 bodhicitta 的阿 yang 弥陀 mulai 佛则是代表 terbentuk. 菩提心成 Dan 熟之后所 Buddha 结的果 Amitabha 实， adalah 也被称为大悲 setelah 心。 bodhicitta terbentuk 而 dan 北方的 ini adalah 大 hasil 成就佛 dari Buddha 则是 dari 指 bodhicitta 众 yaitu 生将 adalah 菩提心 Maha 发展 Karuna. 成熟结果以后，拿来运用而承办一切 Dan 种种的菩提 Buddha 事业的代表，就是北 Amoga 方 Siddhi 不空成 adalah 就佛。而最后将这所有的东西 bagaimana 圆 cara 满 kita 串 mempraktekkan 通起来， bodhicitta ini. 我们 Dan yang 称 di 为 tengah 觉行 adalah 圆满，最殊胜的成就。 adalah 而 kesempurnaan 回 dari 到法 bodhicitta 界体性智，就是大日如 dan 来所 kembali 代 dari 表的大 dan 圆 kembali 满 pada 法。 Dharma Dhatu 所以五方 Swabhava 五佛 Jnana. 它各有 Sehingga 所其代表， Panca 而阿弥陀 Dhyana 佛 Buddha 就是 ini 象征着 memiliki 菩提心 melambangkan 的 dari 成熟的 lima 果，也就 kebijaksanaan. 是大悲心。再来，《金刚顶经》把五佛分成五部：莲华部、 Kemudian 佛部、宝部、金刚 Panca 部、 dari Buddha 羯 dibagi 摩 lagi 部。 menjadi 5 yaitu 而阿 adalah 弥陀 sebagai 佛就是 Pancakula 莲华 dan 部的部主。 Buddha 大家还 Amitabha 记得 adalah 世尊 Buddha 在 dari 最近一 Padmakula. 次的药王度母的开示啊，师佛特别 Apakah 反 Anda 复 ingat 提了几个重点。药王度 dalam 母是从莲华部 dalam 来， upacara Baisaja 莲华 Rajatara 部的部主 yaitu adalah 就是 Baisaja 阿弥陀佛。 Rajatara 莲 berasal 华 dari 部的 Padmakumala 教令门 Padmakula dan 有一尊很重要， dan 就 Buddha 是马 Amitabha 头母， adalah 他的本地是观世音菩萨，而观世 adalah 音菩萨的头 Padmakula 顶是阿弥陀佛，这些都是属于莲华部。而这五部呢， dan seperti 在密 Bodhisattva 教的 Avalokitesvara, 曼陀罗 Haigriwa 有一个代 Wajra 表 adalah 叫做三昧耶 juga 行。 adalah termasuk 三 dalam 昧耶行就 Padmakula. 是以一种特殊的图案来象征着五部。如果我们从三昧耶行来看，阿弥陀佛可以用一朵莲花来代表，因为它是莲华部；阿处佛可以用十字金刚杵来代表， Kita 它 bisa 是羯摩 melambangkan 部； Buddha Amitabha sebagai satu sebuah 宝生佛 teratai. 可以 Kemudian 用 Buddha 宝珠 Aksobhya 来代表， adalah 不空成就佛可以用金刚杵来 Wajra 代表， Wajra 而大日如 bersilangan. 来可以用法轮来代表。还有一个特点， Buddha 像法华 Vairocana 堂 adalah Dharma 自 Chakra. 己的道场，当初在做 Kemudian 如来 Buddha 的金刚宝座的时候，我特别请这个佛像工厂定制了五方佛的坐骑，其中阿弥陀佛的坐骑就是孔雀，以孔雀为座。所以大 Dan 家 saya 如果 sendiri 看 tempat 五方 tempat 佛的 ibadah 塔， saya sendiri 塔塔下方 saya 的 secara 金 khusus 刚宝座 memohon 上 kepada 会有 para 成双 pembuatan 成对的 rupang yaitu 坐骑， adalah 阿 untuk 弥陀佛 membuatkan 的坐骑 sasana 是 dari 孔 Buddha 雀为 Amitabha 座， yaitu adalah 而阿处佛 sasana 以 dari 白 Buddha 色的 Amitabha 大 adalah 象为 burung 代表， merak. 宝生佛的坐 Kemudian 骑 Buddha 是 Aksobhya 黄色的 adalah 宝马， adalah 不 gajah. 空成就佛的座下是 Nah, Buddha 绿色 Ratnasambhava 的金翅 adalah 鸟， kuda. 而大日如来座下是雪山狮子。像现在 Kemudian Buddha 前方 Amoga 的这 Siddhi 幅塔 adalah 呢， burung 就可 dan 以看得到，
Buddha 所以，其 Vairocana 实弥佛的 adalah 坐骑当 singa 中 salju 就 seperti 是 yang 有阿育陀 digambarkan 的秘密 dalam 在其 tangka 中。ini. 我们 Ya, di 下面也 bawah 会 itu 聊 ada 到 terdapat 5 为什 hewan. 么孔雀是阿弥陀佛的坐骑，在《阿弥陀经》里面都已经讲完了。下一 Dikarenakan 页，di Sutra Amitabha juga dijelaskan mengapa burung merak sebagai 好，sasana dari Buddha 那么很 Amitabha. 重要的概念，密教里 Kemudian 面 selanjutnya 提 adalah 到有 dalam 所谓的 Tantrayanam 三轮身，第一个就是 terdapat 自性轮身， Tri 第二个叫正 Tri 法轮 Cakrakaya. 身，第三个叫教令轮身。以阿弥陀佛为例，阿弥陀佛代表的自 Buddha 性轮， Amitabha 什么是自性轮？其实就是法界的 adalah 本体，它是一个本然的存在。而正法轮是这个法界 Buddha 的法 Amitabha 身 adalah 所显化出来，特别为了众生， Yana 各类 Sobawa 不同 Cakra Kaya. 根器的众生 Kemudian 显现 terdapat 说 namanya 法的一 Samyak 种 Dharma Cakra 现象， Kaya, 而它 yaitu 显现的是 Manjursi 菩萨性。Bodhisattva 所 dan 以 juga 阿弥 Sasana 陀 Cakra 佛的 Kaya itu ya 正 dari 法轮身 Yamantaka Wajra. 大致 Ini 就是释 adalah 利菩萨的 Samyak 代 Dharma 表， Cakra Kaya 而阿 dari 弥 Buddha 陀佛的 Amitabha itu 教令 adalah 轮， Manjusri 教 Bodhisattva. 令轮的 Dan 象 Sasana 征就 Cakra 是 Kaya itu 教 dari 化那些刚强难化的 Buddha 众生， Amitabha 以 adalah 大威 Yamataka 德金刚 Wajra. 为代表。所以大威德金刚就是阿弥陀佛的 Sehingga 教令轮，它也是守护莲华部的一个非常重要 Yamataka 的金 Wajra 刚。 merupakan Dharmapala utama 讲 dari 到这里，一个题 Patmakula. 外话，我们知道密教里面有非常多的诸尊佛、菩 Kita 萨、 tahu 金刚护法。 dalam trennya terdapat banyak 我们 adinata atau 第一堂课 idam. 有提到，本尊的 Pada 概 kelas 念就 pertama 是 saya 加 juga 以护送 dijelaskan 的，它是一个敬拜的对象。为什么有迦迦弥陀、护护观音呢？代表着阿 idam 弥陀 adalah 佛 sosok 跟 yang 观 begitu 世音菩 dihormati. 萨跟这个娑婆世界的缘分非常的深。 Dan 我 mengapa 们 Buddha 从密教的 Amitabha dan 角度来 juga 看， Bodhisattva 它常见的 Avalokitesvara 大卫的金刚、 memiliki ikatan erat dengan 马头 dunia 明王， saha. 乃至于 Coba 马 kita 哈 lihat. 嘎勒。马哈嘎勒的本地有很多的说法， Hayagriwa 但是其 itu 中一个 berasal dari 很重要 Mahakala, 的概念， memiliki banyak mula 也最 bumi. 常为人传颂的，它就是观世音菩萨的化身，观世音菩萨的 Namun 教令 dari 轮。 banyak sekian penjelasan, 而 banyak 观 yang 世音菩萨 menjelaskan 的 yaitu 本地还 adalah 是阿弥陀佛，所以 mula 有的人 bumi 在 dari 西藏的传统， Mahakala, 他也 Hayagriwa 把 adalah 阿弥陀 Bodhisattva 佛作为马哈嘎 Avalokitesvara 勒的女 dan 婿， mula bumi dari 再 Bodhisattva 来 Avalokitesvara 梵觉的 adalah 观音， Buddha Amitabha. 观音化身的度母，全部的本地 Kemudian 都是来自于 Bodhisattva 阿弥陀佛。 itu adalah 由 Dewi 这一 Tara. 点可以再 Semua 次证 dari 明， mula bumi 阿弥 dari 陀 Dewi 佛 Tara 是一 adalah 切 Buddha 显 Amitabha. 密的共主，几乎所有的这 Sehingga 个人间 Buddha 有为 Amitabha 众生都 merupakan 是由阿弥陀佛显化的。我们在很多的 idam 地方 utama di 都可以 dalam 看到这些字。 Tantrayana maupun 下一页， eksoterik. 这一张两张图是我请秋韵助教加上去的。 Dalam kedua 左 gambar 边这一 ini, 张就 di 是 sebelah yang kiri ini 大 adalah 力金刚在西藏的形象，它是红色的 adalah 身体， Mahabala 顶 dalam 饰为 versi 阿弥陀 Tibet 佛。 yang它的 berwarna 法 merah. 器只插在一个 Lihat 骷 pada 髅杖， bagian puncak 四 kepala 只手 terdapat 串的 Buddha 是金 Amitabha. 刚棍，它插在这个，其他的都是一样的，包含拿拂尘这个锁。至于他的 Semua dharma 手 idamnya 为 juga 什么是 kurang 合 lebih 掌， sama. 在《大力金刚明王经》里面讲，当初释迦牟尼佛显现为大众说法的时候说，这个世界有很多恼害众生的一切的邪魔外道，他自己讲阿弥陀佛所化身的大力金刚，他讲到这段因缘的时候，大力金刚从座而起，现身向佛问讯，所以他左手这个合掌印。 其 Dalam 实 sutra 是向 dalam 佛问 sutra 讯， Maha 平常它的 Mahabala 代表 ini 印 di 就 dalam 是 wujud 奇 ini 特印， mengapa 也是根本 sang 上是所传的。所以莲华部的部主，他还有一个 mengapa 秘密的教令人化身， wujud dari mudra 就 ini 是 ada 生 seperti 活中的 Wajranjali 共 ini 护法 ada 大力 ceritanya 金 yaitu 刚。 ketika Mahabala sedang 再一次证明， beranjak di tempat 而 duduk 右边 memberikan 这个 penghormatan 坛 sehingga 城， membentuk 就 mudra 是 membentuk mudra 大家如 anjali 果知 ini. 道的话，这个就是大威德金刚的曼陀罗，大威德金刚的 Kemudian 曼 di 陀罗。 sebelah kanan 下一页， ini adalah mandala dari Wamantaka Wajra. 这个是法华堂所供奉 Ini 的 adalah 五色大力金刚，也 panca 是根本上 warna 是 dan 讲开 Mahabala 示2016年开示的时候讲大力金刚有4种结魔作用，息真怀珠，
而我 Yaitu 当 Mahaguru 初 pernah 制作这 menjelaskan 几 yaitu 尊佛 adalah 像的时候，特别挑了 Mahabala 两张 memiliki 在大力金刚的 kar 头顶 karman yaitu 有一 Satika 尊阿弥陀 Pasika 佛，Karanan dan 这样才 Abhicharuka. 符合根本上师的教法。因为他的赞颂是这样的：深色、蓝色、愤怒王，阿弥陀佛顶上是唯一之念降邪魔，大力金刚我敬你。它是以阿弥陀佛为顶饰的，这个也是象征的传承。下一页，Dan di dalam gata dari Mahabala ini好，mungkin mengenai 再 Buddha 跟大家 Amitabha sehingga 讲这个 menjadikan 西 Buddha 方三圣 Amitabha 以前，sebagai yang 有两个 utama. 地方跟大家补充。既然已经 Kemudian 提 di 到 sini 了所谓 adalah 的教令轮、mengenai 所谓的 Sukawati 正 Trini 法轮、Arya. 所谓的自信轮， Tadi kita 我们 menjelaskan 刚刚也 mengenai 讲到了。Samyak Dharma 我现 Cakrakaya 在 dan 跟 juga 大家 Sasana Cakrakaya. 科普一下五方佛各自的正法轮以及教令轮有哪些。 Dan saya akan 中央 menjelaskan 大日如来的正法轮 Samyak Dharma 有两种 Cakrakaya 说 dan 法， Sasana 一尊是 Cakrakaya 金 dari 刚 masing-masing 波 Panchadhyani 罗 Buddha. 蜜菩萨，第二个说法是初盖 Dari 藏菩萨， dari 而他的教 Buddha 令轮 Vairocana 就是 Buddha 中央大 adalah 圣不动明王。 yaitu Samyak 东 Dharma 方阿 Cakra 处佛的正 yaitu 法 adalah 轮就是 Bodhisattva 普贤菩萨， Mahaprasna 或者说 ataupun 是金刚萨。 Sarwani Warana 教 Bodhisattva, 令轮 sedangkan 是 Sasana 降生 Cakrakayanya 西方， adalah 南方阿 Acalanata 处佛 Widya Raja. 正法轮用金刚宝菩萨来代表。如果知道密教的，金刚宝菩萨其实就是虚空藏菩萨的别名，而他的教令人化身就是君图利明王。西方阿弥陀佛刚刚讲 Buddha 过了， Amitabha 他 yaitu 的 ada 正法轮是 yaitu 文殊 Bodhisattva 师利菩萨， Manjusri 或 dan 者有一个 juga 别称叫 Yamataka 金 Wajra. 刚力，锋利的利，金刚力菩萨。教令轮是大卫的明王，北方不空成就佛， Buddha 他 Amoga 的 Siddhi 正法 yaitu 叫 adalah 做 Samyak Dharma 金刚力 Cakrakaya 菩 adalah 萨，教令轮就是金刚业佛。 Bodhisattva 这 Cingkangnya. 五佛 Kemudian untuk 若 Sasana 是 Cakranya 五个 adalah 正 Wajra 法 Yaksa 合称在对应 yaitu 的教 adalah 令轮，全部都是佛菩 Wajra 萨的 Yaksa. 智慧与方便的种种的结合，它显现 Sehingga 不同 ini 的样 merupakan 貌， perpaduan 为了 dari 度化各种各 Prajna 类、 dan juga 各 upaya 色 kausalya 根器 dari 不同的 Buddha 众生， sendiri 这是 untuk 佛菩萨的方便。 demi membantu para 好，下一 insan. 页。那么谈到阿弥陀佛，一定不能够不 Menjelaskan 提 dari Buddha 所 Amitabha 谓的 di 西方三圣。 Amitabha ini 西方三圣就 terdapat 是 yaitu 常 adalah 见的弥陀为主尊、 Sukawati 观世 Trini 音菩 Arya, 萨、 yaitu 大 Buddha 势至菩 Amitabha, 萨、 Bodhisattva 法王子 Avalokiteshvara, dan 随侍 Bodhisattva 在弥陀 Mahastama 的身 Prapta 边的这样的一个组合。 yang 我们还 senantiasa 有 berada di 听过 samping dari Buddha 华严 Amitabha. 三尊， Kemudian 听过 ada 药师 Tri 三尊、药 Arya, 师佛、月 Awatam 光月光 Saka, 菩 Tri 萨。 Arya 今天我们看 Baisaja. 的是西方三圣。 Hari ini kita membahas mengenai 这个 Tri 图啊 Arya 有一个 Sukawati. 很重要的重点要跟大家 Di 解 gambar 释 ini 一下。 terdapat poin 中 penting 间阿弥陀 yang 佛 saya ingin akan 没有 jelaskan. 错， Di 他就是 tengah 右 adalah 手 Buddha 变印 Amitabha, 左手托莲台的形象， yaitu Buddha 这是 Warada 经 dan 中 membawa 所 teratai. 常常罗列出来让大家观想参考的。观世音菩萨右手 Kemudian 拿净瓶，左手 Buddha 拿杨柳枝， Bodhisattva 这是很 Avalokiteshvara 常见的形象。 yang 然而，这 memegang 个大 botol 势至 air 菩萨， botol suci. 因为这个 Kemudian 说法 Bodhisattva 是 Mahastama 我已 Prapta. 经亲自听，根本上是讲过3次以上的重点。我今天要特别跟大家再讲，大部分的唐卡都画错了。这一尊这个 Kebanyakan 大势至菩 tangka 萨也有一个地方是画错的， di 就是 sini 他手 terdapat 上拿的莲花。 digambarkan salah, yaitu 大势 adalah 至菩萨 teratai, 所拿的莲花是 yaitu teratai yang 未 di bawah 开 itu 复的 adalah 青莲花，它不是 teratai yang 开 belum 放的。 termekar. Ya, 这个 teratai 是 yang belum 根本 mekar 上 di 师所 gambar 讲的。 ini. 为什么呢？因为表 Mengapa 示 demikian? 大势至菩萨 Dikarenakan 要去度化 melambangkan 那一些佛缘还没 Mahastama 有特 Prapta 别深 Bodhisattva. 厚、还没有长成开敷莲花的那一类众生。而大势至菩萨还 Bodhisattva 有另外 Mahastama 一个重 Prapta 点， ingin 他 menyelamatkan 的头 insan 顶 yang 上有一 yang 个宝瓶， membangun 里 memiliki 面有他 dana yang 父 kuat 母 dengan 像。 dengan Buddha. 对，这个也是一个重点。下一 Dia 页。 memiliki yang dilambangkan dengan teratai yang belum terbuka. 好，接着进入到 Kemudian 今 selanjutnya 天中的 adalah 主题。阿弥陀佛 Buddha 曾经 Amitabha 发了48大愿，悲华经里面 memiliki 提到， 48 他原 mahaprani 来他 prani 在 dan 释 atau 自在王 tekad, 如来的时候的名字叫法 yaitu 藏 di 比丘。 dalam 他发什么愿？他发一个 Sutra 尽 Karuna 善 Pundarika 尽美， Sutra 要 yaitu 创立 adalah 尽善尽美的佛国，让大家一起来修行的一个非常好的国度，用一个善巧方便的方法。 yaitu 这个就是 ketika 重点。
我要跟大家讲的是，这边的净土就是指 Buddha 的是 Amitabha 极乐世界，而 masih 这 menjadi biksu 善巧的 Dharmakara 方 pada 法，masa 就 Lokeswara 是我们 Raja 现在 Tathagata 最 itu 常 bertekad 听到 membangun 的，alam Buddha 叫 yang paling 净土 bajik dan 法，paling indah. 也叫做一 Dan 心 juga 法。dengan upaya kausalya dalam menyelamatkan insan. 有趣的是，这个法藏比丘啊，师尊的文集当中提到，过去式的法藏比丘其实跟地藏比丘，也就是地藏王菩萨是同一 Mahaguru 个 pernah 身 menjelaskan 份。adalah 所以师尊在文章中也提过，阿弥 Mahaguru di 陀佛所 dalam 化身的，buku 不是化身， pernah 他以 menuliskan 前 yaitu biksu 过 Dharmakara 去是 dengan 在因 biksu 地的时候 Tijang, 的 biksu 法藏比 Sitigarbha 丘跟 memiliki 地藏 status yang 比 sama. 丘是同一身，他们的缘分甚深。那个时候的缘分就已经结得非常深了。至于为什 Memiliki 么 nidana 法 yang 藏比 begitu 丘要 mendalam. 发愿建 Mengapa? 立这样的一个国土，是有 Mengapa 一个 biksu 因缘。 Dharmakara ingin 他的 bertekad 老师释 membentuk 自在王佛一 membangun 直 alam 在说 suci 法。 Buddha 有一 ini? 天，释自在王佛告诉这个法 Pada 藏 suatu 比 hari 丘， Lokeswara Raja 其 Tathagata 实不 memberitahu kepada 只 biksu 释自在 Dharmakara. 王佛有自己的净土，整个 Sebenarnya 十方国 tidak 土 hanya 有 si 两 Lokeswara 百 Raja 一十亿 Tathagata 的诸佛 memiliki 刹土， alam 都 suci 非常的 tersendiri. 美好。 Namun, 他跟法藏比丘讲，这 para 些净土 Buddha 当中的 yaitu terhingga 美好的 memiliki 地方 alam 在 suci 哪里， tersendiri 甚 yang 至 begitu 讲解了 indah. 这些净土成立的因缘，包含里面的所住的天人的善恶的因缘，国土的出妙，还有种种不可思议的 Kemudian 境界。 bagaimana keindahan dari alam suci 重点 tersebut? 是，它不只是讲释自在王如来，还显现了佛的神通力。每当他讲一个净土，那个净土就现在法藏比丘的面前。 Setiap 照 kali, 我们 kerap 现 kali, 代的 tiap 说 kali 法， Lokeswara Raja 这个 Tathagata 就是用 AI、 menjelaskan suatu alam 用 suci dan 3D、kemudian 用 alam suci itu 4D、pun muncul 5D 各 ditampakkan 种 pada 不 biksu 同的维度， Dharmakara. 包含了触觉、味觉、感觉、视觉，让他真的 Bahkan dari 像 segala 身 hal yang 临其 dirasakan 境 yang 一样的去 dilihat 体会这些 semuanya 净 pun 土的微妙。 dapat dirasakan. 这个是一个重点，因为经典当中讲，法藏比丘因为这样的因缘，才坚 Dikarenakan di dana 固 ini 他的 sehingga 道心， biksu 以及他的 Dharmakara 发 memperkokoh 愿。 tekadnya untuk 就是因为有这样的缘起，他才 dengan adanya 发了一 nidana 愿， mula 将 nidana 来 ini 他 sehingga 若干 bertekad 劫以 ingin 后，当他成就了，他一 bila 定要 ia 建 mencapai 一个 kebuddha, 最 beliau 美 mencapai 好， kebuddhaan, 集合了 beliau 这些净 ingin 土当 membangun 中美 sebuah alam 好， suci Buddha yang 把 paling 他认 indah, 为还不 yang 够好的 paling 撇除 cantik. 掉，所以叫做选其圣，舍其劣，历经了5劫以后，他才建立了极乐世界的净土。而这 Dan setelah 48 melewati 愿是 5 什么？ kalpa 是 sehingga 法藏 baru 比丘 terbentuknya adalah 在 Sukawati 释 Loka 自 ini. 在王如来告诉他这些因缘果报的时候，他在佛前发愿的。这48大愿就是法藏比丘的 Nah, 愿， 48 而 Mahapradida 法藏比 ini 丘照着这个愿，他去行这个愿，最后证 ditekadkan 得这个 oleh 愿。 Biksu Dharmakara 所 di 以就是我 hadapan 们 Buddha. 现在听到的阿弥陀 Dan 佛48 kemudian 大愿，其实最完 kemudian 整的 akan 说法 diterapkan 是 dipraktekkan 法藏比 nyata. 丘的48大愿。那么讲到了这个愿，刚好我去了印尼的本愿雷藏寺弘法的时候，也跟大家提到，这个愿在佛教里面其实有2种 Ikrar atau 最 tekad 常 ini 见的 dalam 说法， dalam 一个 Buddhis 叫 memiliki 总愿， dua 一 makna, 个叫别愿。什么是总愿？总 yaitu 愿也就 pertama 是说， adalah 不论 tekad 你是从 utama, 因地来讲，还是从果地来 baik 讲， itu Anda 不 dari 论你 mula 是 bumi 还在修 ataupun 行，还是像佛的果位来讲，那 pala 你 bumi, 最后 hetu 共 bumi 同的 atau 愿 pala 力 bumi, 叫做希望所有的众生 yaitu 共成佛 memiliki 道， makna yang sama, yaitu 这是根本的 berharap 愿。 sebagai 让 semoga 所有 semoga 的 insan 大圣的 mencapai 菩萨、 kebuddhaan. 佛只有一个根本愿，就是希望所有的众生 Buddha 普同 memiliki 成佛，大家都见证佛性，这个叫总 mula 愿。 nidana 另 yang 外一 sama 个 yaitu 另外一个说法 adalah 叫 berharap semua 别 insan 愿， mencapai kebuddhaan. 分别的 Dan yang 别。 kedua 这个 adalah 别愿的白话文的解释就是 tekad yang 说， lain, 根据每一个菩萨在他当 yaitu 菩萨的时候，当凡夫 berdasarkan 的时 dari 候， Tep 依照他当下 Bodhisattva 的因缘，他 ataupun 所发的 masih 当下 awal, 的因缘 ya, 成就的 yaitu 愿， adalah berdasarkan dari 像法 tekad 藏 yang 比丘 ia 所发的48 ia 大愿，其实就 ikrarkan. 是属于别愿。 Seperti contoh yaitu 然而 Biksu 别愿 Dharmakara 的 yang 发起到最后，当 membu 他真正的去 berikrar 行这个愿之 48后，最后 tekad 还是 ini. 回归到总愿。
这个就是本愿。Sehingga pada akhirnya setelah 所以愿力 meskipun 是 telah 非常重要的。memiliki tekad 提到了 ikrar 愿，dari masing-masing tetap 我 akan 们要 kembali 了解 pada 到 mula 师尊讲 mula pranidana 《阿弥 ini 陀经》里 atau 面 tekad 讲 awal, tekad 往 utama. 生西方净土有几个口诀，一心不乱 Kemudian 当然是非 dalam 常重要而 terlahir 且 dari 最 dalam 关键的口 Sukawati 诀。Loka ini 但 memiliki 是在一 kiat-kiat 心不乱之前，yaitu adalah 请大家 hati 注 yang 意， tidak 要 goyah, 发 hati yang 愿。 tidak kacau. 发愿是什么？发愿自己一 Namun yang 定要 terpenting 到 adalah Anda 极 harus 乐净土 bertekad, 去。如 yaitu 果 Anda 没有 bertekad 这 ingin 个愿 terlahir di 力的 alam 牵引， suci 以 Sukawati 及种 Loka. 下这个善的种子，你很难付诸行动，也很难有一个方向，很难有一个助 Dikarenakan bila 力， Anda tidak dapat 让你 bertekad, 依 maka 序 Anda 依 tidak 序 da- 的往这个 Anda 方向去走， sulit 更不要说是一 untuk 心不 fokus 乱。 dalam 所以 menjalani 发愿 bawana 是 ini. 很重要的， Sehingga 行愿力 bertekad 是 itu 很重 sangatlah 要的， penting. 最后靠实 Kemudian 修证 praktek 明这 dari 个愿 tekad ini. 更是 Kemudian 重 yang 要。 terakhir 这 adalah 个就 kita 是 mau 师尊早期讲极 mem- 乐净土，到极乐净土 membuktikan 前 tekad 发 nyata 愿 ini. 很重要。 Sehingga Mahagur 刚 mengatakan 刚提 bahwa 到法藏 tekad 比 ini 丘的 sangatlah 发 penting. 愿，他 Tadi 希 kita 望 membahasnya itu 世 adalah 界各地十方 Biksu 法界最 Dharmakara 美好 ini 的东西 bertekad, 都到极乐世界来。大家 yaitu 有没有想 segala 到这件 hal 事 yang 情？ indah, 师尊 hal 传 segala 多少 hal 的 yang 天女 indah 前 dari seluruh 讲了一个 dunia 重 atau 点， seluruh alam ini 他是 semuanya 财神 berada 的 di 主尊， Sukawati Loka 是 ini. 净土的财神。 Apakah Anda 为什么 terpikirkan? 他会 Yaitu 有？ Manohara 是因为他是 Wasudara 阿弥 atau 陀 Dewi 佛的 Pengayat 自心 Rezeki, 显现。 yaitu 他的 yang 重 mengais 要的 segala 口诀 keindahan 就 dari 是 seluruh dunia, 他 seluruh 曾经 alam 帮 dibawa 助 ke 法 Sukawati 藏比 Loka. 丘在建立净 Dan 土的时 Manohara 候， Wasudara 把 ini 十 adalah 方法界 perwujudan 的 dari 诸佛国土 Buddha 最美 Amitabha. 妙的黄金、八功德水、甘露、帝王明珠，一切 Sehingga 最 segala 美 hal 妙的 yang 东西 indah 勾来。所 itu 以 dikait 弥陀化 dan 身 dibawa 多财 ke 天女，其实 alam 她的 Sukawati 愿 Loka. 力跟阿弥陀佛本身是一样的。这一点在告诉我们什么？第一堂课我们就提到了如何相应本尊，不可以 Pada 不 kelas 发 pertama 愿。 kita 你一定要 pada kelas 发 pertama 跟 kita 你本 menjelaskan 尊的 yaitu 愿 mengenai 力一样的愿， bagaimana 而且要去 yaitu 许他的愿，不论是什么化身， bagaimana 都要有很强大的愿 yaitu 力。 kita sendiri memiliki 下一 tekad 页， dan memiliki tekad yang sama dengan idam. 这里讲到的不可以少善根福德因缘。 Kemudian yaitu 善 adalah 根 tidak 就是 boleh 其 kekurangan 实 akar 善 kebajikan. 根 Yaitu 从 adalah 守戒行善来，守最根本的五 yaitu 戒。 dari 密教有密教的戒律， menaati 显教有 sila 显教的 dan 戒律，而且这些 melakukan 善根啊是 kebajikan. 累世而来得到的 Dan 因缘， kebajikan 不可 ini 以少 merupakan 善根 dana 福德 yang 因缘得 terakumulasi. 生彼国。而这边第二点提到了龙书净土文，是一个非常重要的 Sehingga untuk 概 dapat 念。 terakhir di 这边 alam 特别 Sukawati 提出来 ini, 跟大家讲， Anda 其 tidak 实 boleh 龙 kekurangan 书 akar 净土 kebajikan serta 这 berkah 个 di 龙 dana. 书两个字，它是一个地名，是安徽的古 Ya. 地名。大家 Dan 还 yang 记得 kedua 吗？ ini adalah 最 dari 近师 Gata 尊的开示提到， Tanah 师 Suci 尊想 Longsu. 去九华山，礼拜 Longsu 地 ini 藏 adalah 王菩萨。 suatu 九华山 nama 是哪里？ tempat 就是安徽。安徽的古地名就叫做龙苏。龙苏 yaitu 净土 nama kuno 其实是 dari 南 kota 宋的时候， Anhui di 有一个 Tiongkok. 居士，他姓王，王日修居士他所撰写的。而这个龙书净土文是把所有有关往生净土的经论 Dan di Gata 传 ini 记收集起来的，里面总共有13卷，12卷，不好意思，12卷。 berisi 12卷里面 mengenai 提到了净土 memiliki 起信的论，净土修 13法的 bab, 总要， yaitu 修持 kiat-kiat 法门， penting 以及修 dari 持阿弥 sekte 陀佛为 Sukawati, 本尊的感应的 penekunan 事迹， dari 还有 Buddha 劝 Amitabha, 人往生、劝人发 dan 愿这 bagaimana 些种种的 cara 比喻以及 bertekad 劝示 untuk 文， terlahir di 甚至 Sukawati 还有 Loka. 指点迷津的归要等等的，总共12卷。里 Total 面 memiliki 最大的 12 bab. 龙书净土文里面最大的重点提 Dan 到， paling penting 不管 terpenting 你是 adalah 达官显要，你富有，你贫穷，你的职 baik 业贵 Anda 贱， memiliki 你是渔夫， itu 你是 kaya, 屠夫， miskin, 乃至于你 ataupun 是罪 berprofesi 人， apapun itu, 你是僧人，你 ataupun 是 bahkan 俗人， orang yang 不管 berdosa, 你是谁，你 an- 都可以 baik Anda 依照 siapapun itu, 弥陀 Anda 阿弥陀佛所传下来的易行道修持，
得以往生。Anda dapat dengan 这个 melakukan 就是 penekunan Buddha Amitabha 阿 ini, 弥陀 Anda 佛 dapat 最重要的 dapat 净土，terlahir di 它 alam 可以 Sukawati 接 Loka. 引各类众生往生佛国净土。Dan sehingga Buddha Amitabha 而 ini 净土中的 dapat 这个非常重要的一代大师 menjemput 叫 segala 印光 jenis 大师，他 insan 曾经为了这 mencapai 个龙树 menuju 净土 Sukawati Loka. 写了一个序。我把这个他的序当中最重要的几个重点跟大家讲。第一个，印光大师讲，众生的心性与佛根本没有差别，他是为众生随机说法。Yang dikatakan oleh 只 Biksu 要你 Inko 一 adalah 念头成，就是一 Buddhata 念清净， dengan 你可以决 dengan 定 hati 往生。 insan itu tiada 众 beda. 生心性与佛无异，这就证明了刚刚我讲的，不管你是各类众生，你是达官显要，你 Dan tidak 贫穷还是 membedakan. 富贵， Tadi 你都 sudah 有往生 dijelaskan 的可 yaitu 能，都具有 baik 往 Anda 生的机 adalah 会。 manusia seperti 第二 apa 点， dengan profesi seperti 印光 apa 大师 Anda 认为， dapat 阿 sama 弥陀 dapat 佛法 terlahir 要之 di 所以殊胜， di 在 Sukawati 于 Loka. 他这个易行道的方法非常的殊胜，得到十 Dan 方诸 kemudian 佛 adalah 共同赞叹，非常的不可思议，甚至很难 upaya 信解。 penyelamatan di 什 Buddha 么叫 Amitabha 信解？ ini 相信 semuanya 而 pun 理解。所以《阿弥陀经》里面有讲了， dipuji 佛 oleh 陀 para 跟舍利 Buddha. 佛，我讲的这些你相信吗？念佛，只要你专心，你具足善根，你有福德因缘，不管你业 Yaitu 障多重，你都可以往生。他问舍利佛， dengan 舍利佛 dengan 讲， yaitu Pak 今 Sang 天 Buddha 如果不 bertanya 是 kepada 成佛 Sariputra 威 ini, 神之力，我可能也不相信有这么殊胜的法门。这告诉我们什么？这 yaitu 个易 mengenai 行 pintu 道 Dharma 其 ini 实 yaitu 是 adalah dengan pelafalan 诸 nama 多 Buddha 法药当中的最殊胜 sehingga 的 dapat terlahir di alam 迅捷法。 Sukawati. 我们真佛中有莲花童子速解往生马哈双莲池的这个速解法，其实这个就是非常简单扼要的一个切入重点的方法。第三个重点，闻此法是多劫善根累积而来的，应该要信受奉行。所以《华严经》里面讲到，信为道源功德母，起信非 Dalam 常 sutra 重要。 awal 佛教有一本论叫 Awatamsaka 大 yaitu adalah 富 keyakinan 起 adalah 信论， sumber segala 信是 dari 非常重要的。 berkah. Sehingga 那么刚刚 keyakinan 提 itu 到的 sangatlah penting. 王日修居士，他不但撰写了这个文，他不只是一个作家，其实他本人呐、博览 Wang 群书， Rishu yang 是 menulis 状元等级的一个 Gata 人才。 Gata 而 Tanah 当 Suci 他 ini, ia 博 menulis 览 ini. 群书完，突然有一天他接受到这个弥陀的感召，他开始研究佛教，研究净土宗。他有一天，他对他的 Ia 学生讲， meneliti mengenai Buddha 他 Amitabha 舍弃了 dan 他以 sekte 前所 Sukawati. 读的这些书，他讲这些东西呀、都是人间的知识，应该要舍弃，这些是我的业障，我应该要 Saya harus 研究的是 melepaskan 究竟法。 segala 什么是究竟法？往生极 segala 乐 hal 世界的 yang 净土 bersifat 法。 manusiawi ini. 所以 Ini adalah 他 sebuah karma. 写了龙 Dan 树 saya 净 harus 土以后，他自己本人 mempelajari 依照着当中的方 yaitu 法去学习。 bagaimana dapat terlahir 到他 di 往生的 Sukawati. 前3天，他告诉他的家人、他的学 Dan 生， sebelum ia meninggal 3 他 hari 要走了。 sebelumnya, ia memberitahu 那 kepada 阿弥陀 keluarganya 佛 dan 来接 juga 他， muridnya. 最后他是战 Dia 力往生。 这 ingin 是龙 pergi, 书净土 dia 的 ingin 伟 kembali 大， ke 告 tanah 诉我们 suci. 这里面是确确 Saya 实 akan 实、 dihibur oleh Buddha 真真 Amitabha. 实实的方法，要我们依教奉行的。接下来，好，下一页。在讲这个净土前呢，我再跟大家讲一下，这个佛教里面有提到这个 Di 弥陀 dalam 净土啊，弥陀 Buddhis 法 terdapat 要，如果依照50判教来讲，它的根最重要的根本，法要的根本在于你相信阿弥陀佛的存在，相信这个净土 memiliki 的 makna 存在， terpenting, yaitu adalah Anda 道 yakin dengan 就是 terdapatnya 修行 Buddha 的方法， Amitabha, Anda yakin 依 terdapatnya alam 照着 suci Sukawati. 守十善、持名念佛，最后达到往生。十 Yaitu 善是 dengan 什 Anda 么？刚刚讲的，你要有善根，善根 pelafalan 从 nama 哪里 Buddha 来？ sehingga dapat 从十 terlahir 界 di 来。 Sukawati Loka. 如何守十善？十善是什么？ Bagaimana 不 cara 杀生， kita 不偷盗， untuk 不 menaati 邪淫， 10 不妄语， kebajikan 不两舌，不恶口，不绮语，乃至于戒断一切的贪嗔痴，结合起来叫十善。最后还要有正见，而这个果就是最后你能够达到净土，
这就是叛教当中的根、道、果。师尊在第96册莲生活佛的心要第3篇当中，这个篇名叫显教。这一篇当中就讲到弥陀法门 Mahagur 的 dalam 口 salah satu 诀，bukunya 一 menulis 心不 yaitu 乱，adalah kiat dari 守 Sarana 戒 Buddha 行 Amitabha 善，itu adalah 持名念佛。hati yang tidak goyah, 然而师佛讲的， menaati sila, 说的容易， berbuat 做的 kebajikan. 难， Mahagur 到底要 mengatakan 怎么去？ bila 怎 dikatakan 么 itu 一 sangat 心不 mudah, 乱？ namun sulit untuk dilakukan. 还记 Bagaimana 得 cara 吗？ kita memiliki hati 我 yang 刚 tidak 刚 goyah 讲， atau tidak kacau? 我接触这个法门是因为师尊的指示。当时候师尊讲A- 弥陀大 Apakah 法， Anda ingat? Mahagur 我还是摸不着 memberitahu 头 kepada 绪。 saya 回 untuk 去以 untuk 后 menekuni 一直 sadara 翻师 Amitabha 尊的 Buddha, 开示， Taba 终 Buddha 于 ini. Saya sendiri pun 翻到一篇 kebingungan. 智力 Kemudian 讲，弥陀 saya 大法最 mencari-cari 重要的 dari 重 Dharma 点 Desana 是 dari Maha 一 Guru, yaitu 心不乱。 adalah 一心不乱怎么练习？ kiat terpenting dari 显教里 sadara Buddha 面 Amitabha ini 达 adalah 到有一个讲法 hati yang tidak 叫做 goyah, 十念法，念佛的十念。 yaitu 师 dengan 尊是 cara 这样开始的， 10 pelafalan. 从一念开始，每 Dari 天你 satu 用一念 pelafalan, 来念佛， yaitu 观 tiap 想 hari 阿弥 Anda 陀 mulai 佛， dengan 念一 satu 句阿弥陀 pelafalan 佛，你问 visualisasi 你 Buddha 自己，在 Amitabha. 那个当下，是不是真正 Anda 能够 lafalkan 念 nama 佛？ Buddha 如 Amitabha. 果 Apakah 可以， Anda 你再 Anda 念 dapat 第二 tanyakan 次， diri pada diri 你 Anda 做得到再念第 diri 三次， sendiri, 一 apakah 直 Anda dapat fokus? 渐进的 Kemudian 把你 bila 的 Anda 念头 telah fokus, 专 Anda 注 dapat 在 melakukan 这个 pelafalan yang 佛 kedua 号 sehingga 上。 terus dilanjutkan, 如果你能完成 yaitu Anda 十念 fokus 持 dalam 续不断的 pelafalan 精 nama 进， Buddha. 那么你将来会有 Bila 完 Anda 全 dapat 的把握。 fokus 这个是一个方法， fokus 提 dalam 供给 pelafalan 大 nama 家 Buddha 参 ini, 考。 maka ini dapat menjadi jaminan Anda dapat 极乐 terakhir di 世界 Skawati 到底有什么 Loka. 好？它有什么样的层次？这边提到了极乐世界有4种净土：凡圣同 Kita 居、 di 方 sini 便有、 Skawati 十 Loka 报 dibagi 庄 menjadi 严 empat 常 jenis 住土。 alam suci, 这 yaitu 个大 ada 家 alam 常 suci 常 tempat 听 insan 到。 dan suciwan 我 tinggal 进来要 bersama, 来 alam 了解 suci 这 tempat 个， suciwan telah 看里面到 menyelamatkan 底 segala 差异 nafsu 是什么。 dan memiliki sisa 凡圣 awidya. 同 Alam 居 suci tempat 就 berwisata 是如果 telah 依照 memandangkan 阿 satu 弥陀 bagian 佛 awidya 讲， dan alam suci 九 yang berupa 品品化 kondisi 化身， kebudaan 下三品、中三品、上三品的话， dan 凡圣同 Buddha 居土 dalam alam 就 suci 属于 Buddha 下 Amitabha 三 memiliki 品的 tiga 净土。 jenis kualitas kelahiran, 很简 tingkat 单明了的 kelahiran. 讲，凡圣同居也就是有2 Yang 种 pertama 可 adalah 能 alam 性， suci tempat 一种 insan 叫 dan 凡 suciwan 居， tinggal bersama, 一种叫圣 yaitu 居。 adalah 凡居就是包含了人、天，还有业障带业往生的这些人 yaitu 众 adalah 娑 bagi 婆 ia 世界来的 memiliki 众 masih 生。 memiliki karma 春道 warana, 的众生，他业障还没有清净的， yaitu seperti 还有 manusia 住 dan 在这 juga 个净土。 dewa 如果照经 dapat 典上翻译 terlahir 来讲， di alam 凡居 suci 里 ini. 面讲了四种恶趣，甚至地狱、恶鬼、畜生、阿修罗都可以在凡居当中Bahkan 显 bagi 化。 ia dapat 圣居就是凡 yang 圣 terlahir 同 di 居土 alam 里 rendah 面 pun dapat 一样 demikian. 有辟支佛、法身菩萨， Sehingga di 甚 sini 至如来。 terdapat Pratikya 为什么？ Buddha, 为了教 Bodhisattva, 化 dan 这些 juga 众 Dharmakaya 生 Buddha. 说法而显现，同样都在这个地方。 Dikarenakan 这就是 apa? Karena 凡 demi 圣 upaya 同居。 kausalya dalam 方 menuntun 便有余 insan. 就是中 Yang 三品， kedua adalah 这个里面有阿罗汉，有 pada 8 alam 个 kedua yaitu tempat 动机的 suciwan telah 所 menyalakan 的 segala 人， nafsu namun memiliki 还 sisa 有 awidya. 辟支佛等等。 Awidya. Di sini 这个 terdapat 净土 arahat 修什 dan 么？ pratikya Buddha. 断除维系的祸，断除非常 Di 维 sini 系 apa yang 的 ditekuni 一 yaitu 些业 adalah 障，还有一点点无 melenyapkan 明， segala 这 karma 个就是 dan 方便 juga 有余土。 awidya. 十报庄严土， Ini adalah 我 alam 们 suci 称为 kedua. 上三 Alam 品的净 suci 土。这个里面 ketiga 已 yaitu 经没 adalah 有无明的菩萨了， tingkat 他们都已经断除了无明 atas, 的，没有凡夫，只有圣人，全部都是登 yaitu 地的大菩萨佛在这里。 adalah di mana terdapat 最后的禅净 bodhisattva, 土，就是 di mana 正 para Buddha juga 佛 berada di 圆 sini. 满 Yang 果位 keempat 的 adalah 法身佛的净土，叫究 alam 竟佛 suci di 土。 mana terdapat Dharmakaya 如果 Buddha. 大家有印象，麻哈双莲池在哪里？麻哈双莲池在长吉 Maha 光土当中， Parminiloka. 这是非 Parminiloka 常 berada 殊 di 胜 mana? 不 Yaitu 可 ada 思 di alam 议。 keempat ini, yaitu adalah di mana 1992 mencapai 年 kondisi 9月 kebudayaan 18 号， sempurna, 师 yaitu 尊的开示 Dharmakaya Buddha. 更加的仔细在讲，如果用密教的修行对应到这4重净土，怎么看法？师尊 Bila 讲， kita 凡 lihat 圣 berdasarkan 同 dari 居 Tantrayana 是 ini, 修外 dalam 密 Tantrayana, 境界，也就是摄 alam 招法。 pertama 摄 yaitu 招 tempat 什么？ insan dan suciwan 摄招 tinggal 佛 bersama 来 ini 助你的 adalah 方法。所以 ini 师佛 adalah 讲，这个 sadhana 叫佛眼 eksternal. 摄招，属于他力
他立本尊的yaitu 境界，方 dengan 刃有余土，这 bala 属于 luar, 内密，bala dari 已 luar. 经有 Yang 修 kedua 7万 adalah 名点了。ini 刚 adalah 刚不是 sadhana 提到 internal, 这 di alam 地 suci 方 kedua 方刃 ini, 有余土，这些菩萨、圣众、凡夫修行，就是要断除这个一点点的无明嘛。师尊讲，yaitu 以 untuk 密教的方法 menyelesaikan 来说，sisa-sisa 7万名 avidya. 点修平气、修浊火，Nah, 浊 kalau 火的 menyelesaikan 产 adalah 生 sadhana internal, 就是能 itu 够 yaitu 把这些 mengenai 微细或给 penapasan 燃 botol, 烧掉。这个就是从显教的境界对照到 api 密教 kundalini. 修行的 Dengan 方 api 法。kundalini ini membakar 十报 avidya 庄严 ini. 土，是 Yang 与 alam 内 ketiga 密 ini 万 adalah 物结 bodhisattva, 合，能够 yaitu 融 ada 入佛 perpaduan 三昧， antara 真正与佛瑜伽相应， sadhana 成 eksternal 为 dan 菩 sadhana 萨， internal, 乃至于报身佛的境界。这个是 bahkan 十报 mencapai 庄严土。 samboga 而 kaya. 长吉光土 Dan yang keempat 对应到 adalah 密教来说，就是第四种次第秘密法，修什么？ ini 无 adalah 相法 sadhana 身，虚空同 rahasia, 体，法而本然。我还记得师佛在 yaitu 讲道果的时候讲过很 di 重要的 mana 一个概念， mencapai buddhata. 有所谓的出生，就是像我们凡夫的肉体，有种种的无名习气，粗细的出生，接下来是细生，接下来是法生，接下来是真生。所以照我自己的理解，这四种净土的修行次第， Kem- 就是修 Dari 出生、 empat ke alam 细 suci 生、 ini 法 adalah 生以及真生。可以讲，这些净土就是进化的层次不同，渐渐的往上，越来越亲近。 ini 师尊讲 dari 四种 tingkat paling 净土 bawah sehingga 体 naik 现一个重要的 menjadi 概念， ke 叫做 tingkat yang 弥陀 lebih 的慈 tinggi, 悲愿。 yaitu semakin 当初师尊写的一 memurnikan 个传 diri. 记是这样的：弥陀密法救度生，不分 Mahagor 立 menambahkan 顿 satu kata, 凡与 yaitu 圣， adalah 四八大愿广救劫，娑婆 yaitu 世 adalah 界 sadhana 万事 tantra 休。 Amitabha menyelamatkan 表示 makhluk 他所 luas. 度的众 Tidak 生 peduli orang 真 bodoh, 非 pintar, 常 orang 的 awam 广 maupun 泛。 sangha. 48 好， Mahaprani dan 我们接 menyelamatkan 下来赶 kalpa 快进入 secara 到真 meluas. 经， Menyelamatkan 它 orang 的 yang 本尊 mengagumi 法理 segala hal 轨到底怎么 keduniawian 修？ dan dunia saham. Kemudian kita akan 我们可 memasuki 以 pada 看一 tahap 下。 inti 好，这个本尊法理轨前行，我 dari 们就不要 ritus 再讲，后行也不要再讲，我们讲正行。 tahap 今天把 inti 最重要 dari 的主 sadhana 题 Amitabha Buddha 跟 ini. 大家讲。这个我认为有一个重点很重要，就是观空。大家 Saya 常常 menganggap 念观空 ada 咒的 poin 时候， penting di sini 把 yaitu 观空咒 adalah 念得很快， visualisasi 很快就 kesunyatan. 忽略 Kebanyakan 到 dari kita 忽略掉了。其实 menjap- 观 menjapa 空这 mantra 个阶 kesunyatan 段 ini 是 begitu 非 cepat. 常重要的。师佛 Sebenarnya 曾 pada 经 tahap 讲， ini sangatlah penting. 所有的智 Mahaguru 慧 pernah 本尊 mengatakan 是从 segala 极尽的空 prasna 性 yidam 法性当中显现 berasal 出来， dari 所以大家 muncul 必须要放 dari 慢念观 kesunyatan. 空咒的速度， Sehingga 仔细 kita 去 harus 把自己的 melambatkan 身体与 kecepatan 外在的环 kecepatan 境 kita dalam 慢 pada 慢 saat 的 menjapa 顿 mantra 去， visualisasi 才 kesunyatan 从 ini. 这样的境界当中显现月轮 Sehingga 观，显 dari 现 ini 种子 mari 智， kita 显 visualisasikan yang 现 lainnya. 本尊，这是一种次第。 Ini adalah suatu 所以 tahapan. 观想的方法，照师尊以前讲的，有非常多种：三段法身观、月轮观、 Baik 种 cara 子之 dalam 观， visualisasi 乃 itu 至于本尊直 visualisasi 接 tiga 现 tahap. 前放光照我们自己变化为本尊的不同 Visualisasi 的 idam 观想， langsung muncul 其 di 实是可以 hadapan 变化的，只要符 saya 合 banyak 法门。 cara dalam melakukan 而弥 visualisasi. 陀 Yang 的 penting 手印 sesuai dengan dharma. 常见的 Mudra 就是所谓的 dari 弥陀定 Buddha 印， Amitabha ini adalah yang 右手掌 paling sering 接 dijumpai 在左手 adalah 掌上，这个就是弥陀定印。 mudra Amitabha Buddha 还 ini, 有一个 mudra 印叫做 Sediana 阿弥陀佛 Buddha 根本印， Amitabha. Kemudian terdapat 很像大威德 mudra 金刚的印， mula 它是 Buddha 种子 Amitabha, 相 yaitu 连成生。 mudranya 这 seperti 是 dari 阿弥 mudra 陀佛。 Yamantaka Wajra. 文殊师利菩萨是指凹中指的指节，大威德金刚是三角形，所以这是一 Seperti 系列的 mudra 知性轮阿弥陀佛、正 Yamantaka 法 Wajra 轮文殊 ataupun 师利菩萨、大威 dan 德， Manjusri Bodhisattva. 连手印都是 Namun 有相关的。 jari tengahnya ini membentuk 那 membulat. 么本尊出现，刚刚一开始就提到，它是有很多种的形象，到底你要观什么形象？这个重点 Kita 就是 bisa 以 banyak 你自 wujud 己 dari 喜 Buddha 欢什 Amitabha 么 ini. 形象，你觉得什 Dan 么形 bagaimana 象 kita 更利 visualisasi 的， wujudnya ini? 什么形象 Jawabannya 你对 adalah 观修的 kita 清净 boleh 你注意什 visualisasikan 么 wujud 形 apa 象的为 saja. 准。
yang你 wujud 喜 yang Anda 欢 suka. 站着的，你就观想 Bila Anda 站着 suka 的；家 wujud 里供奉 berdiri, 是 maka 站着 Anda 的，你就 visualisasikan 观 wujud 想站 berdiri. 着；家里供奉是坐着的，你就观想坐 Bila 着。Anda mempersembahkan 身 wujud 体是 duduk, maka 红色的，有彩颜 wujud 色，你就 bersila. 观红色的；你 Jadi, 的金身是 wujud 金 berwarna 色 merah, 的，maka 心有 visualisasi 金 wujud 色的事，warna 你就 merah 观想金色的。ataupun 总 wujud 之，warna 依 emas. 照每个人因 Yang 缘不 penting 同，adalah 你去做 ini 观修。 ikutin dari ini dana dari 但是 masing-masing. 以这个藏密式的阿弥陀佛来讲，有一个重点， Namun 其 dalam 实它的 Tantrayana, 甘露波应该要是蓝色的，因为有记载讲这个蓝 patra 色的 amartanya itu 代表 harusnya 是 berwarna 法界的虚空， biru. 代表虚空，而里面的 Yang 甘 ber, 露是白色的，这个是一个重点。它有右手语愿印，左手 dan 托 juga 莲花 amartanya 指 berwarna 印， putih. 也有上下翻转的接引印，也有说法印的阿弥陀佛。总之，有很多种观想，依 Sehingga 照自己的喜好。 Buddha Amitabha memiliki banyak 我 wujud 自己 dengan berbagai 怎么 wujud. 观修阿弥陀佛比 Bagaimana 丘？ saya sendiri dalam 在 menekuni 观无 Sadhana 量 Amitabha 寿 Buddha, 经里面有净土的16观，他教你从观想日轮、月轮， visualisasi 观想 dari 极乐世界的水，观想楼阁， Cakra 观 Chandra, 想 Cakra 弥陀， Surya, 观想观音，观想释迦， visualisasi 观 Sekolah 想 Tiloka, 十宝莲 Buddha 子， Amitabha, 整个 Bodhisattva 极乐世界 Kiteswara, 现在 Bodhisattva 体 Mahastama 现。 Prapta, 这样的完整的观想方法 ada 8也提供给 kebajikan 大家 dan 参考，在 lain-lainnya. 观无量寿经里面有提到的净土16观，还有在观修阿弥陀佛本尊法之前的手结师尊手印、观想师尊加持的时候， Dan 我自 sebelum 己个 dan 人 juga 的 pada 感觉 sebelum 就 tahap 是， inti 我 dari 会观想 sadhana Buddha 跟 Amitabha 跟上 yaitu 师 adalah 穿着 visualisasi 红色的 yaitu 龙袍，戴 visualisasi 红 Maha 色的 Guru 法 muncul. 王冠，这是取一个响应的现象。所以以此类 Itu 推， saya sendiri 假设你修西藏法， 你 memvisualisasikan 可以观想 Maha 根本 Guru 上是 mengenakan 穿 jubah 白色的 berwarna 龙 merah, 袍 mahkota 行 warna 进。 merah. 你修正印法，你在修正行以前，你可以观想师尊穿黄色的龙袍，这是一种变化。 Ini sesuai dengan 接 sadhana 下来， karman 我们 yaitu 依照 adalah 上师 bila 演化 Anda 手印里面，其实有 menekuni 这 sadhana 个九品莲 Pastika 花 maka 超度 berwarna 印， kuning dan 这个 begitu 上 juga 品上身、 seterusnya. 上品中身、上品下身。有同门问我，他自己修法的时候可不可以比这些手印？如果照根本上师所教的，这些手印108式是只有受过阿塞雷灌顶的上师可以比。但是我想跟同门讲的，其实这个重点 Ada yang pernah 不 menanyakan 是只 yaitu 有在 mengenai 日 membentuk 行 mudra dari 我们 9 平 wali 常所 9 结 tingkat 的 kelahiran 大 Padma 海 ini 超度 apakah 印， boleh 你就算结阿弥 apakah 陀佛 boleh 的定印， diperagakan? 结阿弥陀佛的根本印，你都可以行超度法。这个 Sebenarnya 重 hanya 点 boleh 是在 dilakukan 于 oleh yang 你 menerima 观想本身 Abhiseka 现前， Acharya. 手印代 Namun 表身体的清净。你诵阿弥陀佛 Anda 的心 dapat 灵咒， membentuk 诵东 mudra 行 seperti 咒， mudra 就是 Mahasagara 法的清 mula, 净。你观 membentuk 修阿弥 mula, 陀佛， memudra mula 观修 dari 西 Buddha 方三 Amitabha. 圣， Ini sama dengan 乃至于 melakukan 整个净土，这就是意念的 penyeberangan. 清净。用这些三密 Ini 清净， membentuk mudra 你 ini 可以显 adalah 现本尊的法力以及 merupakan 因果， kebersihan 用这 dari 样的状 tubuh. 态来超 Kemudian 度我们自己的 visualisasi 冤亲 merupakan 债主， kebersihan dari 才是 pikiran. 重点。所 Kemudian 以 dengan 不 kita 要去 mencapai 限 mantra 定 merupakan 把上 kebersihan 师这 dari 些手印 ucapan. 好像很好看，好像在演一个什么戏，好看不是重点，运用心力才是重点。接下来我们看到这个修法后面有一个赞记，净 Di sini 愿 terdapat 庄严安乐 gata 场。这个净愿就是刚刚 yaitu 讲的 adalah 阿弥陀佛48大 Ikrar suci 庄严 menganugerahkan 去形容 keagungan dan 这个 ketenteraman. 佛 Cingin 陀 Chongyen 庄 An 严 Le 殊 Cha. 胜， Yaitu 安 ini 乐 adalah 刹 48 就是 Maha 讲极乐 Pranidhana 世 ini 界这个佛 yang 土，我们一般 yang 讲刹土， mem- 佛刹刹土，普 yang 济着实诸 mengagungkan 有 dari 情， alam Buddha. 普济是什 Kemudian 么意思？ menuntut para 也就 insan 是 di 相 dunia 应 yang 的刚 keruh. 刚前面讲的阿弥陀佛的 Yaitu yang tadi 48 saya 大愿 bilang 九 yaitu 品莲花，不管你是 9 业 tingkat 障重 kualitas 业障轻 9 的， tingkat 你 kelahiran 都可 Padma 以带业 yaitu 往生。到了极乐国土，你再依你的 dengan 因缘 berbagai 修行， insan dengan 修 baik 什 itu 么 karma orang yang 八 berat 正道、37道品。 itu semua dapat 谁 terlahir 来 di 宣 alam 说？ suci 极 ini. 乐世界里面的鹦鹉、孔雀、舍利、迦陵评价共命之鸟。为什么孔雀是阿弥陀佛的坐骑？弥陀经已经讲到了，里面连恶道畜生都没有，甚至何况有时，
这些所有你所见到的东西，全部都是阿弥 Dalam 陀佛 Sutra 所 Amitabha, 变化出来的。Dalam 所 Sutra 以 Amitabha 在极乐 tertulis 世 yaitu 界看到的这 mengapa 些 adanya burung 凤 merak 凰、ataupun berbagai 舍利、迦 burung-burung 陵频伽、孔雀，ini 他们都 semua 可以说法， bukanlah dari 连微 perwujudan 风 dari 吹动七宝行树， alam rendah 吹 atau alam 动楼 hewan, 阁 namun semua 所 ini 飘出来的 merupakan 音乐微妙音， perwujudan dari 都 Buddha 是 Amitabha. 在宣说佛法的音。所以这个普济啊，就是广开方便之门的意思。这个 Sehingga 浊世 puji 是什 ini 么？ adalah 浊 merupakan 世在 pintu 弥 Dharma, 陀经里面讲到 pintu 有 yang 所谓 terbuka 的 besar bagi para 劫 insan 浊、见浊、烦恼浊、众生浊、命浊。什么叫劫 untuk 浊？ dapat terlahir di alam 就是 suci 末 ini 法时代， yang 现 terdapat 在就是末法时 al- 代。 di 劫浊有什么 alam 特征？战争、 alam yang penuh dengan 疾病、 kekeruhan. 饥荒、瘟疫，现在这个世界全部都符合了。见浊是什么？我们凡夫的见闻觉知是混浊的，什么意思？就是无明，众生的无明就是见浊。烦恼浊是什么？就是因为无明所产生的这些习性遮障我们的本来的佛性，所以你会产生烦恼。我们的眼耳鼻舌身意每天都在造作种种的恶 Di 业， dunia ini penuh 这 dengan 就 namanya 是烦恼浊。 panca 众生浊就是 kasaya 在 atau 讲 lima 前面 kekeruhan, 的劫浊、见浊、 itu 烦恼浊， cinco, 你 fanau, 众生 cuo. 生在这个当中，我们有这个业报身。师尊讲，我们每一个人都是受刑人，受刑人所受的这个业报的这个身体，就是众生浊。命浊就是综合以上劫浊、见浊、烦恼浊、众生浊种种的浊加起来，我们没有办法转世成智，转世成智以前的这样的状态，就叫做命浊。所以阿弥陀佛的愿力就是来度五浊恶世的众生，普济浊世诸有情。我们还是有情众生， Sehingga 只是我们 dari 被烦恼 kekeruhan 所 atau 遮障。 kasaya ini yang dimaksud adalah 西方 dengan 皆 kita 以 melihat 正无 sesuatu ini 生， kita dapat 接引到 memunculkan 哪里？ namanya 西 kilesa 方 sehingga 极。 kilesa 什 yang 么叫 menyebabkan 正无 kita 生？ mudata 这个是 kita 个非 menjadi 常重要的 tertutup 重点。 dan 跟 sehingga 我 kita 上次 memiliki 提到过，其实 tubuh 无生 insan 就是 ini 在 dan 告诉你无 kita 死， harus mengalami 真 berbagai 正 jenis 超越生死， penderitaan. 而不是在生死当中轮回。这个就是所谓的不退转。你真正证悟 Kemudian 到， dalam 其实 kata 你的 selanjutnya 生 itu adalah 你 menjemput 现在 terlahir di 所 alam 认为的 psikawati 这个世界， merealisasikan 有一 tiada 天也会走向灭亡。 kelahiran. 你认为的灭亡，有一天也会换个形式，变成一个小 baby， 这些都还在因果业报六道轮回当中，这样的生死是还绑在人间的。真正西方净土的无生，是指不退转的，你已经莲花化身了，你的果位 Sehingga 就在那里， merealisasikan tiada 不 kelahiran di 退转 alam 叫做无 Sukawati 生。 ini apa yang dimaksud ini 最 adalah 后 di mana 敬 kita 礼西 tidak 方的教主阿弥陀佛 bertumimba 佛 lahir. 敬礼。所以我希望大家修法的时候，一定 Kemudian yang 要 terakhir 念 adalah 这 kepada 个战 Amitabha 绩， Buddha aku bernama sekarang. 而且透过这 Sehingga 个战 ketika 绩， kita 这个战绩所表达的这种 menekuni 状 sadara 态， Buddha Amitabha 你 Buddha 也要 ini 观 kita 修出来。 saya harap semua kita 所以最后再跟大家 mencapai 提 gata 一 ini 个 dan 弥陀本 memahami 质法 makna 的 dari 重 gata ini. 点是什么？第一个，你 Sehingga 要 apa poin 相信 penting 有这 dari 个净土的存在，你要透 dari 过 sadara Amitabha Buddha ini adalah 听 yang 经 pertama 闻 adalah 法 Anda 去 yakin 了解极乐 terdapatnya 世 alam 界 suci ini. 到底好在哪里？我为什么要去这个地方？ Itu 深 Anda 切的 tahu 发愿， mengapa 而 Anda 且实 Anda 际上去 harus 做。 harus 你跟 mencapai 显 alam 教 suci ini. 有， Mengapa 你 Anda harus 不懂密 bertekad 教 ini? 太深刻的修法，你显教一行道，你就是持名念佛，专一的持名念佛，念到一心不乱，你就可以往生。 Bila Anda 你 ada 对于密教 penekunan 的修法以 eksoterik, 为你有一 itu 定的基础， adalah Anda 你 dengan 知道 fokus 透过 dalam 手 pelafalan 印、 nama Buddha. 咒语、观想， Dan bagi 你 Anda 可以 sebagai 契入 sadaka 阿弥陀 tantra, 佛 Anda 心中的， Anda 你 dengan 就 melakukan 依照 mudra, 你的 mantra, dan 分 visualisasi, 去做观修。总之， Anda 忏 menekuni 悔戒 sadhana Buddha 就是 Amitabha. 你要守戒，你要行善，你要 Sehingga apa 发 yang harus 愿， dilakukan? 你要 Anda 坚定， harus menati 你要 sila, 一心求往生， me- 一心 bahwa 不乱， kebajikan, 然后最后跟阿弥陀佛 bertekad, 相应， dan juga 跟极 memiliki 乐世 hati 界 yang tidak 相应 goyah dan fokus 在 dalam 一起。 pelafalan nama Buddha. 我希望今天跟大家讲的大家会有更深的一层理解 Ya. 谢谢大家。 Saya harap hari ini apa yang saya jelaskan dapat 阿弥陀佛，谢 dapat 谢 membawa 林 manfaat 上 bagi 师 semuanya. 精 Terima 彩的 kasih 授 semuanya. 课。 Terima 接 kasih 下 kepada 来是 acara 释 Lian 疑 Yin 解 dalam 惑 membawakan 的 kelas 环节。 malam hari ini. Malam hari ini
Selanjutnya adalah sesi tanya 好 jawab. 的，麻烦上师，我们第一个问题是莲花明海师兄 Yang 问的， pertama 请问 adalah 上 mohon tanya 师 kepada 不 acaranya 能少 dalam 善跟福的 dalam 因缘而得 setelah 生 diskawat 地 lagi ini 国。那 adalah 么如果一 tidak 个 boleh 普 kekurangan 通 akan 人 kebajikan 平常 untuk 没 dapat 有 terlahir di 修 alam sekawat 习， ini. 也 Namun 没有 apabila orang 刻 biasa 意的 yang 去 tidak 做善 berbuana, 事，可能 tidak 还有 tidak 破 berbuat 戒 kebajikan dan 啊， bahkan 只 telah 是因为 melanggar 年 lima 纪 sila, 大了老了，才 namun 想起来念阿弥陀 pada usia 佛， lanjut 那么 baru 他还有 terpikirkan 机 untuk 缘能 menjapa 往 Buddha 生净 Amitabha, 土 apakah 呢？ masih memiliki 所 kesempatan 以 untuk 如 terlahir di 何 alam 定义 sekawat 善 ini? 根？请 Sehingga 上 bagaimana 师。 kita dalam 这个问题 mengartikan 是这样的， akar kebajikan 这 ini. 个善的种子跟恶的种子在每一个人身上，不是只有 Sebenarnya benih 这一 dari 辈子 kebajikan dan 才有， kejahatan 是 ini 累劫产生。我 ini 们身 bukan 上的种 berarti 种的 pada 累 kehidupan 积 ini saja 是 sudah 永 ada, 久的， namun 你不 ini 能 merupakan 单看这一 akumulasi 辈子。 dari 就好像我自 kehidupan-kehidupan 己， sebelumnya. 我自己的外公，我们帮他结缘皈依，但是他一辈子他并没有念佛，他就是个老实人，老老实实的人，这样过一生，活到90岁。因为一个因缘，我那时候是师尊的侍者，我跟师尊求了一件往生 Saya 陀 sendiri 罗尼 memiliki 贝， satu cerita yaitu 他 seperti 临终的时候给他盖 kakek 上去。 saya 你说 tidak 他 berbawana, namun 是 saya 善根还是 kami 他有业障？ memiliki 我相信 menjalini 他一 dana 定 untuk 背了 bersarana. 业障，可是累世的因缘让他现在这个机缘成熟，他可以往生。至于你现在问的这个问题，我认为是这样。 Sebenarnya 师 ini 尊曾 adalah 经讲过一个案例， ketika 他说 nidana 有 telah 一个人一 berbuah, 辈子 telah 他 ada 干尽了 masanya, 坏事，可是他在临终前的 maka 5年、 dapat 10 terlahir 年、 di Sukawati 1年、 Loka. 2年，他接触了佛教，他知道要念佛，他也知道念佛的重要性，他很精进积极的念佛，也就是他临终 Sehingga 前 di 的这 sini 段时间的 adalah 念佛，让他奠 pada 定了 saat 往生的 masa-masa 基 jelang 础。 wafat ini, 念佛的时 Anda 候，因 telah 为他发 yaitu 了真 Anda 正的 baru 忏悔心，所以他念这 baru 个佛的 saja 功德消除了 memiliki 他的业 mengikat 障， nidana dengan 然 Buddha 后 Buddha 他 Dharma 往生的时 dan 候，佛陀 selama 让阿弥陀佛来接引 beberapa 到 saat 极乐 sebelum 净 Anda 土。 menjelang 至 wafat 于他 Anda 有没有业障 dengan 全消， penuh 我 tekad 相 Anda 信 penuh dengan 可 rasa 能没有。 penyesalan untuk 但是你还 bertobat 记 dan 得我刚刚讲 kemudian 的吗？ fokus 弥陀的愿 untuk 力当中就已经讲到 untuk 了 melafalkan 九 nama 品 Buddha. 莲花。什么叫九品莲花？下 Namun 品、 Anda 中品、 ingat 上品， yaitu terhadap 不论 9 你 tingkat 是不是 kelahiran 业 Padma. 障深重，或者是 Baik 很 Anda 单纯， memiliki karma 你 warna 只 yang 要 berat 有这 ataupun 个 karma 福 warna 德 yang 因 bersih, 缘，有 namun 善 bila 根， Anda memiliki 你 nidana 都可 berkah 以 ini, 带 memiliki 业 akal 往生。 kebajikan ini, 所以我们 Anda 要做 bahkan 的 dengan 是不要 memiliki 刻 karma 意的 warna 去 Anda 做 dapat 恶， terlahir di 你 alam 要 Sukawati 知 Loka 道 ini. 诸恶莫作，众善奉行，这绝对是一个 Sehingga 大前提。能够尽力念佛的，你尽力 bila 念 Anda 佛。 dapat fokus dalam 师 sekuat 尊讲 tenaga 往生的准 menjapa 备是 nama 你 Buddha. 平常每一天当下的所有的 Saya 修行，所 Maha 有的 Guru 善恶的念 mengatakan 头， setiap 才 hari 是为了临终做准备。所以还是有 kita 因缘的，还是 menyiapkan 有因缘，所以 PR, 要鼓励大家尽可能念佛。 yaitu untuk mempersiapkan diri 好的，谢谢上师。 dalam 接下 menjelang 来 wafat. 在这个 Kemudian 问题，我们再请问上师 pertanyaan 一下， selanjutnya itu adalah 这样的 dari 人最 pertanyaan 多 ini, 只能到达下品下生吗？ apakah orang 因 seperti 果 ini hanya 根 dapat 系，我们 kelahiran tingkat bawah, 佛在 kalangan 因果 menengah, 是已经得证了，像 kalangan 师父一 bawah? 样，他用佛眼观 Saya 察 nidana 众生 ini 各类的因缘，来去论断他到底到 luar 哪里。 biasa. 但是这个不是重点，我们不要去纠结说他到底是哪一品哪一品，他只 Kita 要 tidak 能 perlu 够往生到 mempersebalkan 极乐净土， apakah 他 dia 就 dapat 可 terlahir 以依照 di 他的 tingkat 因 yang 缘 mana. 去 Yang 渐 penting 渐的 adalah 修 dia 行， dapat 他跟佛 dengan 长期 melalui 结缘， nidana 不 dengan 要去管 bawananya 他 dapat 哪一品， mencapai 他 alam 是下 Sukawati 品 ini. 下生 Inilah 我 yang 们不 terpenting. 管的，我们不管。 Ini bukanlah hal yang 好 terpenting. 的，谢谢上师。 Kemudian 接下 selanjutnya 来， adalah 请问上师，那个勾柴 apa 天女 ikrar 菩 yang 萨是发了 diikrarkan 什么 oleh 愿？ Manohara Wasudara ini, Dewi Pengait Rezeki ini, 发了什么愿？勾柴天女是阿弥陀佛的化 Dewi 身， Pengait 所以他的愿 Rezeki 力 ini adalah 一样。 perwujudan dari 阿弥陀佛 dari 化 Buddha 身勾 Amitabha. 柴天 Sehingga 女， ikrarnya 勾 ini adalah 大 sama 愿 dengan 净 Buddha 土， Amitabha, 最殊胜的黄金铺地来，去勾十方净土最好的东西到 yaitu 极 dengan 乐世 menginginkan 界， segala 这是在 keindahan yang 强调 berada di 多少？ alam-alam di semesta ini dan 谢 dibawa 谢 ke 上师。 Sukawati Loka. 那 Yang 下一个问题 kemudian 是， selanjutnya adalah 请问上师，长吉光土是不是红光成就的净土？ alam suci 那么九 keempat 品莲 yaitu 花与四大净土 alam suci 有什么分 kondisi 别？ kebudayaan yang sempurna ini merupakan 其实红光 alam 成就 suci dari 最高 pencapaian 最高的成就， alam
其实就是 dari 法身佛的境界，可以 keberhasilan 是 sinar 法身佛 pelangi. 的境界。那么长吉光谱也是法身佛的境界。我相信是 Sebenarnya alam ini 九 adalah 品 alam 莲 Dharma 花 Kaya 和 ini, 四大净土中 alam 我 Dharma 们 Kaya Buddha. 刚刚有讲到了，四 Dan 大 sebenarnya tingkat 四 kelahiran 重 Padma 净 ini 土 dengan 里 juga 面， empat alam 其 suci 实 ini 都 memiliki 有 perbedaan. 凡圣，只是它的 Saya 修 tadi 行的 sudah 进 jelaskan 化 yaitu 程 adalah 度逐 di 渐的 sini 提升， terdapat 越来越干 di 净。 alam suci ini 九 terdapat 品莲花 insan 就是 awam dan 遍 juga 布在 suciwan. 所有的净土当中的，越高层的净土，它的莲花就是越大朵、越纯净、越光彩，就是这样子。谢谢上师。下一个问题是，请问上师， Mohon 这 tanya kepada 个九 Acarya, 品莲花和四大净土是出自于哪 di 些佛 manakah 教的 sutra 经典？ sutra ini tertulis yang 哦， mengenai 9 tingkat kelahiran 九 Padma 品莲 ini? 花这些你可以去看净土三经，至于四大净土，去看天台宗的智者大师他写的净土论。四大净土是智者大师，就是智以天台宗的智者大师他所写的，可以去看。好的，谢谢上师。接下来，上师吉祥刚才提到的曼陀罗，曼陀罗坛城中，佛部常以 Tadi 金 di, 刚界的法相呈现， di 为 mana 什么 tadi 呢？ menjelaskan mengenai 以及 mandala 金 dari 刚 Garbha 界 Datu 与 dan 开藏界 Garbha 的 Datu 分 ini, 别。谢谢上师。 bagaimana cara 一 membedakannya? 般以金刚界的法相来呈现，因为经典当中写的，它是代表了佛果的成就的状态，所以希望所有的修行的终极目标是希望我们从因地逐渐修行到果地，所以果地的样貌显现代表着圆满，但胎藏界其实也是在告诉我们，众生本来具有的佛性。本来就存在，我 Dalam 们 Garbha 本来 Datu 就是 Garbha 佛 Datu 嘛。 Mandala menjelaskan itu 只 adalah 是 setiap manusia 随着业 pada dasarnya memiliki 不断流转， buddhata. 我们现在用这样的凡夫身，其实我们本然佛性还是跟金刚界是一样，那只是一种展现上的分别，跟佛性 Ini 是没有 hanya 关 ini 系。 hanyalah merupakan 所以 dalam 以至于你怎么 perwujudan 遇到这个 saja 因缘， dan ini 都 tidak ada hubungannya dengan 都 buddhata. 可以。好的，谢谢上师。接下来还有提问吗？请问《阿弥陀经》内的 Mohon 因 tanya di dalam Sutra 舍利， Amitabha 舍 tertulis 利是 yaitu 指 buruk 什 kakak 么？ tua, kemudian 阿弥陀 seli. 经内的 Seli 舍 atau 利 syariri 功 ini apa 用 yang dimaksudkan 是 ini? 说法利益众生用的吗？ Apakah ini 请上 memiliki 师。 manfaat bagi 舍利 menjapa 一种 memberi 比较好的名字吧。 dalam 哦， membabarkan dharma? Saya seli yang dimaksud ini adalah sejenis burung. 好的，感谢大家的参与。今天是以解惑的环节结束，我们感谢 Baik, 上 sesi 师 tanya 为 jawab 我们 ini 详细 kita 的 telah 解 selesai. 答。好的，谢谢莲英上师精彩的授课，也谢谢今天的英语翻译员连安法师、印尼 Baiklah, 文翻译 kita 员 kita 真 selesai 师 pada 兄。 malam hari ini. 我们下个礼拜4月11日依然恭请莲英上师为我们授课， Pada minggu 将为我 berikutnya 们 kita 授 akan 课的 tetap 是第 mengundang 一章 acara 第 Lianing 4 untuk 节，观世音菩 membawakan 萨 kelas 本 yaitu 尊 mengenai 法， sadhana 请大家记得准 Bodhisattva 时 Awali 上线 Kiteswara. 我们今天的课程 Mari 圆 kita 满 nantikan 结 kelas 束 pada 了。现在大 pertemuan 家可以 berikutnya. 打开麦， Pada hari 跟 ini 上 kelas 师说再见。 telah selesai dengan 谢 sempurna. 谢上师。 Silakan untuk buka mikrofon Anda dan kita ucapkan selamat sampai jumpa pada pertemuan berikutnya. 谢谢上师，上师，谢谢大家，阿婆，拜拜。谢谢上师，感恩，谢谢上师，谢谢上师，拜拜，阿弥陀谢谢佛，上师，谢谢莲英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 谢谢上上师，师，谢谢上师，莲英上师，感恩感恩，谢谢，谢谢谢上师，感恩，谢谢上师，上师晚安，谢谢，谢谢。谢谢莲英上师，谢谢莲英上师，谢谢，谢谢莲英上师，感恩，谢谢莲英上师。谢谢莲英上师。